Чэбдик салгыннаах кыһыҥҥы үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриини саҕалыыбын. Бүгүн тохсунньу 12 күнэ нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ буолар. Онон биир үлэ үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэнэн эрэринэн күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр буоларын курдук биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Онон WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалыыр 894 279 22 62 нүөмэргэ устуудьуйаҕа баарбын ыытааччы Нюргиана Ботуева бука барыгытыгар үтүө күнү баҕарабын онтон таһырдьа түннүк нөҥүө дьэ халлааммыт күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн, бүгүн тохсунньу 12 күнүгэр сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 4,8 градус тымныы, күнүһүн 4,3 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 5,1, күнүһүн 4,5 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 35, сүрбэ сэттэ. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4,5, күнүһүн 36 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-6 күнүһүн 39 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 4 күнүһүн сүрбэ аҕыс, Халыман диир улуустарыгар 5-4 күнүһүн 5-1 градус тымныы. Дьааҥыга сарсыарда 5-2 күнүһүн 4-6, хотугулуу арҕаа улуустарга Төрдөн түөт, төрдөн биир градус тымныы Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска төрдөн түөт градус тымныы салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар туманнаах, мөлтөхтүк тыалырыаҕа уонна бүгүн күнүс Дьокуускай куоракка төрдөн үс, төрдөн биэс градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Бу сарсыарда Дьокуускай куоракка бастакыттан бэһис кылааска диэри оҕолор дьиэлэриттэн олорон үөрэниэхтэрэ. Бука барыгытыгар үтүө күнү баҕарабыт. Билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин ассоциацията тэрийбит Боотур кулууп 11 этэрээти байыаннай операцияҕа бэлэмниир. Күн аайы сарсыарда 9 чаастан киэһэ биэскэ диэри инструктордар дойду иһин туруулаһа барар баҕалаах эр дьону бары хайысханнан дьарыктыыллар. Үгүстэрэ армияҕа сулууспалаабатах буолан улахан уопута суох уолаттар балтараа ый кэриҥэ үөрэнэн баран тиийиэхтээх сирдэригэр айанныыллар. Онно салгыы бойобуой сэби-сэбиргэли сөпкө туһанарга сатабылы чиҥэтэллэр. Онон эрдэттэн дьарыктаах тиийэллэрэ туруоруллубут соругу толорорго төһүү буолар. Антах тиийэн буоллаҕына линия соприкосновения киирэхтэрин эмиэ үөрэх ааһаллар. Ол үөрэххэ буоллаача бэйэлэрин этэллэринэн курдук үксэ тугу да үөрэтэргэ уже наада суохтар эбит диэннэр, уже бэлэм уолаттар кэлэллэр эбит диэннэр биһиэхэ оннук информация кэлээччи. Ол иһин миханаабарчатта үөрэхпит туһалаах эрэ буоллун биһи хаһайрыттан бар уолаттарыттан эчэйбэккэ честь долг диэни билэннэр аҕа дойдутунан көмүскэһэн кэлэннэр төттөрү төннөн кэлэллэригэр эрэ биһи баҕалаах бу үөрэхпитин оҥорон сылдьабыт. Ааспыт сылга Саха сиригэр туристар сырыылара элбээн рекорд олохтонно. Ол курдук федеральнай бюджеттэн Саха сиригэр туризм сайдыытыгар 204 кэриҥэ мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ. Ол курдук тустаах хайысханнан барыта 60 тэрээһин ыытыллынна, 15 федеральнай телеканал республика туһунан араас биэриини уһулла. Онтон 57 урбаанньыт туристическай тэрилэлэргэ уопсайа 67 мөлүйүөн суммаҕа грант сүүйдэ. Туризм хайдыыта диэн бу сылга буллаана биһиги оҕо сыла дьэ глава эппитинэн ол иһин основной туохпут үлэбит буоллаана оҕо туризмынан уонна экскурсиянан дьарыктанан гына үлэлэхтээхпит. Ол иһин детскай оҕо экскурсиялар, турмаршруттар, оҕолор ханна сылдьыахтарын достопримечательностер оҕолорго интэриэһинэй буоларын гына ол туһугар үлэлэхтээхпит. Хаһыат устуоруйа кэрэһитин быһыытынан суолтата хаһан да сүппэт. Горнай улууһун Үлэ күүһэ хаһыата быйыл олох хаамыытын, сайдыытын сурукка тиспитэ 74 сыла туолар. Хаһыат күн бүгүн 700 ахсаанынан бэчээттэнэр, итиэннэ дьон электроннай көрүҥүнэн сурутан, сир-дойду араас муннугар төрүт түөлбэтин туһунан ааҕар. Инники сылларга хаһыат түөртүү алталыы балаһаннан тахсар буоллаҕына, быйылгыттан аҕыс балаһалаах. Редакцияны өр сылларга салайбыт бэтэрээн суруналыыс Василий Алексеев ыллыктаах санаатынан 2001 сылтан улуус летопиһа буолбут Чыпчаал халандаары уонна кинигэни таһаараллар. Быйылгы кинигэ аны сайын бэлэм буолуоҕа, онтон халандаар номнуо 1000 ахсаанынан тахсан олохтоохторго саҥа дьыллааҕы бэлэҕинэн буолла. Урукку сылларга Чыпчаал халандаарга холобура герой буларга даҕаны уустук этэ, аны били ситиһии да аҕыйах курдук этэ. Хүрбэччэ, отучча эрэ герой киирэр буоллаҕына, быйыл биһиги Чыпчаалбытыгар төбөннөн аахпыппытынан 205 кэриҥэ киһи киирдэ. Ото ол аата биллэн турар ситиһии да элбиир, сайдыы да барар биһиги улууспутугар. Таба иитиитигэр Василий Михайлович Кладкин аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэҕэ докумуону тутуу саҕаланна. Бириэмийэ биирдиилээн дьоҥҥо үс киһиттэн элбэҕэ суох кэлэктиипкэ бэриллиэн сөп. Үрдүкү наҕараадаҕа тиксиэн сөптөөх киһини билиһиннэрэр докумуон хамыыһыйаҕа суругунан бэриллэр. Бириэмийэ лауреатын быһаарарга кандидат 2023 сыл түмүгүнэн дьиэ кэргэҥҥэ таба иитиитин сайыннарыыга киллэрбит кылаатын, идэтигэр маастарыстыбатын, үлэҕэ ситиһиитин, оҥорон таһаарыыга көрдөрүүтүн сыаналыахтара. Докумуон олунньу ый хүрбөһүс күнүгэр диэри туталлар. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө сэргэх сарсыарданан бу сарсыарда Дьокуускайга бастакыттан бэһис кылааска диэри оҕолор дьиэттэн олорон эрэ үөрэнэллэр диэтибит, халлааммыт тымныы, онтон салгыы күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай, тускул билгэтэ анаарыыта. Үтүө асырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Айыыһы тиийэ хотун сылынан уонна саҥа сылы саҕалааччы Таҥха ханыйынан эҕэрдэ буоллун. Үтүө мааны сахам дьоно. Сахалыы былыргы халандаарынан тохсунньу 12 күнүгэр оһох оттооччу сүлүкүттэр тахсаллар. Бастаан хамначчыттара тахсан, абаата суох эргэ төхсүйбүт дьиэлэр оһохторун оттон, улахан тойотторо кэлэллэригэр дьиэлэрин ититэн бэлэмнииллэр. Онтон тохсунньу 14 күнүгэр сүлүкүүттэр бары тахсаллар. Тохсунньу 19 күнүгэр киирэллэр. Уонна 14 19 күннэригэр таҥхалыырга саамай табыгастаах буолар. Тохсунньу 14 күнүгэр Баһылайып күнэ. Бу түүн халлаан сулустаах буоллаҕына, дьэдьэннээх, отонноох, сир аһа өлгөм сайына буолара күүтүллэр. Дьэ быйылгы сыллаахха үргэлбит ыйы кытта алтыһыыта хойутаатар да олус үчүгэйдик алтыстылар. Урукку сылларга үргэл ыйтан олоор аана сылдьар буоллаҕына, быйыл ыйы иһинэн киирэн ааста. Ол аата улахан быйаҥнаах, уулаах сайын иһэр диэн өйдөбүллээх буолар. Тохсунньу 13 күнүттэн 18 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус кул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥэ 4-9 4-2 градус тымныы, күнүһүн 4-3 4-2 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ 4-5 4-8 градус тымныы, күнүһүн 4-2 4-5 градус тымныы буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга диэми бу субуота арыгы түүҥҥэ 4-3 4-1, күнүһүн 4-39 градус тымныы буолар. Онтон чэппиэргэ, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-1, 4 күнүһүн 38 4 градус тымныы буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуота өрүггэ түүҥҥэ 37 38, күнүһүн 35 34 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 39 4-2, күнүһүн 39 4 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү өҥөр улуустарга бу бэнидиэнньиккэ, оптуорунньукка уонна сирэдэҕэ чэппиэргэ дьэ улахан эмиэ тыал түһээри турар. Маны сөкүүндэ 12 метрэлээх, 13 метрэлээх, 14 метрэлээх бытыаллар түһүлэр. Онон бу бэнньиэнньиктэн саҕалаан чэппиэргэ дылы үрдээх күүстээх тыаллар түһэллэр. Онон ыраах айаннааччылар сэрэнэ сылдьан ордук өрүскэ айаннааччылар. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу субуота өргөтүүҥҥэ 34-33, күнүһүн 35-25 градустан буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30-32, күнүһүн 31-34 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу оптуорунньук сэрдэ чэппиэр күннэргэ эмиэ күүстээх тыал манна эмиэ сөкүүндэҕэ 15-14 метр дылы бу бурха тыгынньах тыал буолар. Онтон бу сэрдэ күн 10, онтон чэппиэр күн 11 метрэлээх бу эмиэ күүстээх тыаллар буолаллар. Онон дьайаннааччылар сэрэнэн бу күүстээх тыалга суолбутун тибэн биһиэн сөп. Өймөкөөн. Өймөкөөммүтүгэр де бу саамай республиката тымныы улууһа буолар. Ол курдук бу субуотара бүтүҥҥү өттүгэр 54 биэһин градус тымныы буолар. Күнүһүн биэһин биир биэһин градус буолар. Онтон кэлэр сирдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 47 46, күнүһүн 45 43 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуотары түүҥҥү өттүгэр биэһин 2 49, күнүһүн биэһин 1 46 градус буолар. Онтон сирдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр биэһин 1 49, күнүһүн биэһин 2 38 градус тымныы буолар. Аны Халаман Дигириҥэр улуустарга. Халаман Дигириҥэр улуустарга бу субуотарга эмиэ түүҥҥү өттүгэр 46 49, күнүһүн 45 46 градус буолар. Онтон кэлэр сирдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 39 38, күнүһүн 42 43 градус тымныы буолар. Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар манна кэм сылаас курдук, ол курдук субуота өрөбүл күн манна 36-35 градус буолар, күнүһү 34-33 градус буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ манна 38-39, күнүһүн 35-36 градус тымныы буолар. Уонна улахан тыал суох. Аны дьэ күммүтүгэр буоллаҕына улахан эстиилэрбит бу ааспыт сыллаах үрдэ улахан эстиилэр буолбуттара ахсынньыйга онон дьэ түмүктэммитэ бэйэҕэ пилэ халлааммыт кытара умайбытын көрбүккүт ол аата күүстээх улахан эстиилэр буолбута күммүтүгэр онтон дьэ бу быйылгаттан лабына бырыахтаах ол да көрдөрүүтэ буолу бу тохсунньу ыйбытыгар үрдээх чуумпу курдук холобура билигин бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ биир даҕаны улахан бааллаах күн суох. Онон барарга-кэлэргэ, сынньанарга, айанныырга саамай табыгастаах күннэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно. 12 ыйга олорооччу, кэрэ кэскили тэрийээччи, эргэ дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, саҥа саҕаланары саҕалааччы, инники хардыыны иннилээччи, таҥхаһы, таҥха хаан тойон, бэттэх көрөн бичиккин. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску! Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ ити курдук тускул анаарыытын, билгэтин биһиги истэммит, сэҥээрэммит бу кэлэр үүнэр дьылларбытын ото былаанныырбытыгар, торумнуурбутугар олус үчүгэй, уонна чэбдик туруктаах ыалдьыбакка этэҥҥэ эрэ сылдьыаҕын. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриинэн күҥҥүтүн саҕалааҥ, өссө даҕаны биһигинин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит таайтарыылаах таҥха кэминэн биһиги оттон таҥха бит билгэ туһунан сотор кэминэн эмиэ кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр олус интэриэһинэй бииртэн биир ыалдьыттар эмиэ биһиги студиябытыгар кэлиэхтэрэ, ыалдьыттыахтара. Онтон буоларын курдук хас сарсыарда ахсын биһиги көрөөччүлэрбит кэтэһэр күүтэр рубрикалара гороскоп буолар онон дьэ көрүөххэ. Хой, кыраттан санааҕын түһэримэ, айар дьоҕуруҥ арыаллаан үгүһү ситиһиҥ. Табыллыбатах сыһыаны тупсарарга уолдьаспыт, санааҥ түһэр кэмигэр сөбүлүүр ырыаҥ абылаҥар куустар. Оҕус, саҥа дьыалаҕа харса суох ылсан ис. Эрэнэр дьонуҥ сөп суолу ыйан-кэрдэн биэриэхтэрэ, сыалгын ситиһэргэ уустуктартан, мэһэйдэртэн чаҕыйбакка инниҥ хоту хардыылаа. Игирэлэр, барыта баҕарбытын курдук табыллыа суоҕа. Кыра да үчүгэй суох быһыы улахан уустук курдук көстүө. Дьиэҕин-уоккун көрүнэргэ барсар күн. Араак, саҥа билиини иҥэринэргэ бэртээхэй кэм. Үгүһү тута өйдөөн иһиэҥ, ону таһынан эрдэ уустук дии санаабыккын судургутук тобулуоҥ. Хахай, ханна да ыксаама, бүгүн торумнаабыккын барытын холкутук ситиһиэҥ. Эйигин кытта ыкса билсэр дьонуҥ сүбэлэрин иһит. Кыыс, дьыалабыай көрсүһүүлэр күүппүккүнээҕэр ордуктук ааһыахтара, бүгүн туһата суох ороскуот үөскүөн сөп. Үпкүн төһө кыалларынан кэмчилээ. Ыйааһын. Күн устата болҕомто киинигэр сылдьыаҥ, ол онтон бэйэҕэр туһалааҕын иҥэрин. Билигин үөскээбит дьыалабыай сыһыан инникитин улам-улам истиҥҥэ кубулуйуон сөп. Скорпион. Судургута суох үлэни ылсарга барсар күн, атыттар кыайбатахтарын эн үмүрүтэр кыахтааххын. Күн икки саҥаарын холкутук атаар, сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Охчут. Олоххун саҥа сүүрээнинэн киэргэтиэххин баҕараҕын, бүгүҥҥү күн саҥа саҕалааһыннаргар олук буолуон сөп. Чугасыһыаххын баҕарар дьоҥҥун тэйитимэ. Чубуку. Айар дьоҕуру, ураты көрүүнү ирдиир дьыалалартан ситиһиилээх тахсыаҥ. Бүгүҥҥү санааларыҥ олоххо киирэр кыахтаахтар, дьиэ кэргэҥҥэр сыһыаннаах үчүгэй сонун күүтүллэр. Күрүлгэн. Күн саҥатыгар уопсай тылы булар уустук, олус уйаҥ сүрэхтэниэҥ. Сотору кэминэн барыта бэттэх кэлиэ. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах быһаарыныыларгын ситиһии арыаллыыр. Балыктар. Түргэнник туттарыҥ-хаптарыҥ ирдэнэр. Суолталааҕы барытын эбиэт иннинэ турумна. Бу кэмҥэ сулустар эн диэкилэр. Күн икки саҥарын холкутук атаар. Дьэ курдук сулустарбыт этиилэринэн, сүбэлэринэн биһиги күммүтүн өрө көтөҕүллэн туран сэргэхтик саҕалыахха уонна саамай сүрүнэ биһиги бэйэбит тус санаабытыгар, дууһабытыгар, сүрэхпитигэр бу күҥҥэ махтанан тураммыт үөрэ-көтө уруйдуу айхаллыытын ситиһиилээхтик эрэ көрсөргө бэлэмнээх буолуохха. Билигин салҕыы тэттик сонуннар. Дьэ, бу күннэргэ Өймөкөөҥҥө тымныы оройугар туристар кэлэн ыалдьыттыы сылдьаллар. Онон туриһынан толору диэн эдэрсаас.ру сайта иһитиннэрэр. Тымныы полюһугар Өймөкөөҥҥө бу күннэргэ тымныы 60 кыраадыстаах саамай үгэннээн турар кэмэ. Онон араас дойдуттан туристар иккилии-үстүү бөлөҕүнэн солбуһан, тиһигин быспакка тымныы хаһаайына Чысхаан илиититтэн аан дойду саамай тымныы сиригэр сылдьыбыттарын туһунан докумуон, сэртипикээт тутаары кэлэ тураллар. Онтон бу сайын Олоҥхо ыһыаҕа былырыын Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт эбит буоллаҕына, Кыыс Аммаҕа быйыл буолаары турар. Онуоха дьэ Аммалар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Быйыл сайын Олоҥхо ыһыаҕа Кыыс Аммаҕа ыһыллар буолан тэрээһин үлэ көстүү оргуйар. Бу күннэргэ Олоҥхо институтун научнай үлэһитэ Аммалар бэйэлэрин уоллара Юрий Борисов республикатааҕы Олоҥхо ассоциациятын салайааччыта Феврония Шишигина, Амма улууһун баһылыгын социальнай боппуруоска солбуйааччыта Нюргуяна Илларионова Олоҥхо институтугар көрсөн, кулун тутар сүрбэ биири, сүрбэ иккис күннэргэр Амма ыытыллыахтаах научнай-практическай конференция торумун дьүүллэстилэр. Салгыы Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону Башкортостаҥҥа тылбаастаатылар диэн сонуну үөрэ-көтө иһитиннэрэбит. Китап Башкирскай национальнай кинигэ кыһатыгар тыһынча экземплярынан таҕыста. ЮНЕСКО иһинэн аан дойду норуоттарын эпостара бырайыак чэрчитинэн тылбаастанна. Онон дьэ биһиги Дьулуйар Ньургун Боотур олоҥхобут бу тылбаастанна диэн үөрүүлээх сонуну эһигини кытары тэҥҥэ үллэстэбит. Биһиэхэ Сахабыт сиригэр IT эйгэтэ күүстээхтик сайдан иһэр. Онуоха бу хайысхаҕа араас видео оонньуулары айан таһаараллар. IT-парк Якутск резиденнэрэ Полигониум устуудьуйата былырыын Саха сиригэр цифровой сайдыы уонна инновация фондатыттан үбүлэнэн, төрүт култуураны, тылы харыстыыр, үйэтитэр бырайыакка кыайаннар сахалыы колориттаах алаас диэн оонньууну айан таһаардылар. Бу экраҥҥа көрөҕүт. Google Play-га бу оонньуу баар уонна студия 2021 сыллаахтан тэриллэн үлэлииллэр. Полигониум студията салайааччы Вячеслав Кривогорницын буолар. Дьэ, онон бу курдук араас хайысхалаах биһиги сонуннарбытын, тэттик сонуннарбытын манан түмүктүүбүт. Онна күндү көрөөччүлэрбит эһиги туох эмит сонуннаах буоллаххытына биһигини кытта буоларын курдук WhatsApp нөмербитигэр суруктаргытын, эҕэрдэлэргитин эмиэ үллэстэ ыыта олоруоххутун сөп. Оттон киһи күҥҥэ уопсайа биэстэ аһыахтаах. Уопсайын кыра-кыралаан элбэхтик аһыыртахха киһи оттон чөл туруктаах буолар. Уонна сарсыарда сэттэ чаастан хас үс чаас аайы биһи 200 грамм ыйааһыннаах аһылыгы аһыахтаахпыт. Маннык аһаатахха ас искэ түргэнник буһар. Онтон сорох дьон күҥҥэ биирдэ аһаатахпытына ырыахпыт дии саныыллар даҕаны бука диэн сыыһаллар. Итиэннэ сарсыардааҥы аһылыгы көтүтэр сатаммат. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит билигин биһигини кытары тэҥҥэ тотоойутук, минньигэстик, иҥэмтэлээхтик аһаан уонна билигин сарсыардатын судургу уонна туһалаах эрсиби көрүөххэ. Сарсыарда белоктаах аһы сиир ордук. Помидордаах омлет киһи доруобуйатыгар эмтиэлээхтик дьайар. Биир сымыыты бу курдук алдьатабыт, кыра биэс хааһыны харахпытынан көрөн кутабыт. Салгыы үүт. Ханнык баҕарар, эбэтэр ото үүтэ суох буолуон сөп эрээри, хойуу буолар. Бэрт кыратык кутабыт, туустаан тумалаан биэрэбит. Үчүгэйдик буккуйабыт, убаҕас буоллаҕына кыратык овсянкабытын эбэн биэрэбит. Буккуйабыт уонна лаайкаҕа мас арыытын кутабыт. Һылыйбытын кэннэ уоппутун кыраҕа туруорабыт, хааһыбытын кутабыт. Тэҥ-нии биит үчүгэйдик. Хаппахтыыбыт. Ол бириэмэҕэ ким туох баайдааҕынан ылан салгыы астыыбыт. Миэнэ холобур помидор, сыыр, салат. Аҕыйах мүнүүтэ туруора түһэн баран эргитэбит. Өссө биир мүнүүтэ туруора түһэбит. Саамай туһалаах аспыт буһар кэмигэр сыырбытын уонна помидору кырбыыбыт. Сыырбыт уулларын гына, анаабытын ууран туран бу курдук тэлгиибит. Хайдах баҕар сыыр барсар. Оһохпутун араарабыт уонна хаппахтыыбыт. Сыырбыт ууллубутун кэннэ ылабыт уонна олус минньигэс сыттаах буолан сиэхпитин баҕарабыт эрээри тулуйабыт. Уонна халааппытын уурабыт, бу клетчатка ол иһин төһө баҕар буолуон сөп. Уонна помидор, туус, кунжуттаах арыы уонна бүттэ. Минньигэстик аһааҥ. Дьөрү күндү көрөөччүлэрбит, таайтаргылаах таҥха кэмэ диэтибит. Бу тохсунньу хэттис чыыһылатыттан 19 күнүгэр диэри киһи инники дьылҕатын оттон таайан көрүөн сөп, таҥхалыан сөптөөх ураты дьикти кэмэ буолар. Бу манна киһи ис тургун иһиллэнэр, туох инникитин буолуон көрүөн уонна истиэн баҕарар дии. Онно сүллүүкүн иһиллээһин, онтон да атын таҥхалыыр бит билгэ ньымалара элбэхтэр. Бу туһунан билигин дьэ көрүөххэ. Таҥха, ол эбэтэр таҥханы иһиллээһин сахаларга тохсунньуга буолар таайтарыылаах кэм. Саха киһитэ чараас эйгэлээх диэн мээнэҕэ эппэттэр. Биһиги өбүгэлэрбит бу бириэмэҕэ туох буоларын иһиллиэххэ сөп диэн итэҕэйэллэрэ, инникини билиэн-көрүөн баҕалара биллэ улаатара. Аныгы кэм киһитин олоҕо дьалхааннаах иһитиннэрии да элбэҕэ киһи кутун сүрүн ыһар. Ол иһин итэҕэл боппуруоһа билиҥҥи кэмҥэ сытыытык турар. Таҥхаҕа төһө итэҕэйэҕиний? Эдэр сылдьан сэттис кылааска сылдьаммын эдьиийбин кытары бэлиһи үрдэ барсыбытым. Онно буллаҕына наһаа куттаммытым. Уопсайынан наһаа оҕо этим буллаа дии. Ол куттаммытым билигин даҕаны сылдьар. Ол иһин олох билигин таххалаабаппын кыайан. Куттанабын. Психологически куттал хаалан хаалбыт курдук. Мин оннук итэҕэйбэппин диэбит курдук. Таҥхалааман диэтихим баарым. Дьаабы. Тоҕо? Э дьаабы. Куһаҕан. Сыыһа. Онтон кутталлаах. Холобура үөрэхпин бүтэрэрбэр онно кыргыттары кытта били уопсайга олорор эрдэхпин онно таҥхалаабыппыт үлэ булуон игин онно диэбиттэрэ барыта үчүгэй таххыбыта. Насколор эмиэ тахалыылар этэ, но мөкүтнама тахалаабат. Ох. Наһаа куттаммытым, короче, ол иһин таҥхалаабаппын. Киһинин көрөн баҕарар ба, туох буоларын. Оскола дьонтон халачыт билин уже улаатаммын. Таҥха пока тугу тугу даҕаны бүттүн таайай. Онно мин подругам этэринэн биһиэхэ улахан баҕайы элбэх баҕайы этээстээх дьиэлэр көстүбүттэрэ диэбитэ. Онон арааһа бу куоракка олоруохпутун билгэлээбитэ буолуо диэн сэрэйэбин. Таҥха кэмэ Ороһуоспаттан Кирһиэнньэҕэ диэри салҕанар. Ороһуоспа күн уот оттооччу сүллүүкүттэр тахсаллар. Оттон тохсустан уон биирис чыһылаларга кэргэттэрэ, оҕолоро-уруулара, кырдьаҕас өттүлэрэ, кыамматтара тахсаллар. Таҥха кэмигэр таайар ньымалар араас буолаллар, үгүс дьон сэрэбиэйдиир ньымаларынан буолаллар, бүлүүһэ сүүрдүүтэ, кинигэ ааҕыыта, этэрбэһи хаамтарыы. Бүлүүһэни сүүрдүөх иннинэ чүмэчигэ кэриэрдэллэр, ортотун кичэйэн сылыталлар, бүлүүһэ иччитин алҕаан баран өлбүт киһи дууһатын ыҥыраллар. Ардыгар утуйа сытар киһи дууһатын ыҥырааччылар. Оттон бит-билкэ дьиҥнээх хаамыытын истиэххин баҕардаххына, өлбүт киһи дууһатын ыҥырыахтааххын. Кинигэни ааҕарга остуол икки өттүгэр чүмэчи уматыллар. Боппуруоһу ыйытан баран, хараххытын симэн, түбэһиэх сири арыйан, түбэһиэх этиини эмискэ ыйаат ааҕаҕыт. Этэрбэһи хаамтарыы. Кэргэн тахса илик кыргыттар биир хоско этэрбэстэрин туппутунан киирэллэр. Хос ааныттан саҕалаан холумтан туһаайыытын диэки кыргыттар этэрбэстэрин хардары-таары уочаратынан тутан хаамтараллар. Холумтаҥҥа аан бастакынан тиийбит этэрбэс хаһаайката быйыл эргэ тахсар. Таҥхалааһын умсулҕаннаах эрээри, дьиэҕэ-уокка арыый судургу оонньуулары таларга сүбэлииллэр. Өлбүт киһи дууһатын ыҥыран баран төттөрү утаарар тоҕоостоох. Өбүгэ саҕаттан кэлбит инникини тымтыктанан көрүү үгэһэ билигин даҕаны баар, ол эрээри ыччат сиэри-туому тутуһан таҥхалыыра табыгастаах. Мария Дегтярева, Арсен Степанов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Аю, бонжур, мадемуазель. Обраһым аата Эдик диэн. Кырдык киргэ син ос, кырдык били отрицательно диэхэ. Харазы съемка хаҥылытта бүтүөҕөр еще вайптаах күнү уа. Ин жиннях бай били. Онно камера, манда камера. Тыш эңер Хата барты профессионаллар, шөй баалар, крутой баалар. Бары бile хатар харас здорово, анне бай короче. Бай бай, жонордахпын. Шөй бааты хулбулпут, гидра браттахпын. Влади! Панорамные окна. Ай, я бен! Даже и евин кытама гындым да айн. Молодец, много. Табу сериал рата бәйті білет онан тарды яны. Интрига, короче. Энерго бак сюжет, энерго бак герой. Аныгы, современный. Күндү көрөөчүлөрбүт Саха телевидениетыгар келер неделеттен бенденниктен 9 чаастан биһиги эн эреден ааттаах саҥа сериалы аны күн ахсын киэһэ ахсын көрөр буолуохпутунун дэ өссө биир эмиэ үгүс көрөөччү кутун тутар буолуохтаах уонна саҥа геройдары кытта биһиги оттон билсиэхпит турдаҕынан күндү көрөөчүлэрбит тибэлэмнэнин күүтүҥ Бүгүн саҥа күн биэриигэ биһиги ыалдьыттардаахпыт ол курдук оҕо уйулҕатын үөрэтэр киин үбүлүйдээх 30 сыла бу туһунан кэпсэтиэхпит күн хасын Арассыыйаҕа бэчээт күнэ бэлиэтэнэр бу туһунан эмиэ ыалдьыттаахпыт итиэннэ буоларын курдук бээтинсэ ахсын айар национальнай кинигэ кыһата кэлэн биһиэхэ саҥа кинигэлэри ханнык саҥа аахсыйалар тахса туралларын кэлэн кэпсииллэр сырдаталлар уонна саҥаттан саҥа сонун сюжеттар саҥа материаллар эһигини күүтэллэр онон саҥа күн кибиэрини кытта сэргэхтик уһуктуҥ элбэҕи билиҥ биһигиннин бииргэ болуҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сирин олохтоохторо Владимир Путин өйөөбүт илии баттааһыннарын бастакы партиятын Москваҕа кииннэммит быыбардыыр штабка тириэртилэр. Илии баттааһыннаах докумуоннары сахалыы оһуордаах анал хоруопкаларга тиэйдилэр. Барыта кииннэммит ыстаапка 12 регионтан илии баттааһынын хомуйдулар, санаттахха Владимир Путин өйөөһүн ахсынньы хүрбэ үһүс күнүттэн саҕаламмыта. Регион олохтоохторо, устудьуоннар, пенсионердар, араас тэрилтэ салайааччылара, учууталлар уонна да атыттар бэйэлэрин өйбүллэрин биллэрэн, анал пууннарга паспордаах тиийэн кытталлар. Дойду президенин талыы быйыл кулун тутар 15, 16, уонна 18 күннэригэр ыытыллыа. Владимир Путин тустаах быыбарга бэйэтин кандидатуратын туруорунар, кинини өйөөһүҥҥэ кыратта 300 тыһыынча быыбардааччы илии баттааһына хомуйуллуохтаах. Санаттахха кииннэммит быыбардыыр хамыһыйа номнуо үс кандидаты Леонид Слуцкайы, Владислав Даванковы уонна Николай Харитоновы регистрациялаабыта. Ну, люди реагировали положительно, все, и начиная от стюардесс, заканчивая всем, значит, коллективом аэропорта, все относились как-то с большим уважением и с трепетом, да, к нашему определенному, вот, очень ценному грузу. Саха сиригэр таба иитэр хаһаайыстыба ветеринарнай сокуон кэһиитин таһаарда. Ол курдук Аллайыаха улууһун төрүт общината ииримтийии күөдьүйүүтүн кэннэ табаларын ветеринардарга көрдөрбөтөҕүнэн уонна быһыы туруоттарбатаҕынан Амурдааҕы уонна Саха сиринээҕи Россельхознадзортан сэрэтии тутта. Ииримтийии Аллайыаха оройуонугар 2023 сыл от ыйыгар турбут 200-тэн тахса төбө табаны ветеринардарга көрдөрбөккө эрэ Илкам община стада сүппүтүн туһунан биллэрбит. Ииримтийии ыарыытын кэннэ анал кэтэбил ананар, ыалдьыбыт кыллары аччаабыта күҥҥэ үстэ көрүөхтээхтэр уонна хайаан да быһыыны туруоттарыахтаахтар. Быһыы кэннэ 60 күннээх карантин ирдэнэр. Саха сиригэр ураты харыстанар сирдэр иэннэрэ хүрбэ тоҕус бырыһыан улаатта. Республика үрдүнэн барыта 232 маннык сир ааҕыллар. 2005 сылтан ураты харыстанар сирдэр иэннэрэ хүрбэ тоҕус бырыһыан улаатан, күн бүгүн 116 мөлүйүөн гааҕа тэҥнэһэр. Тустаах территорияларга айылҕа комплекстара, ураты культурнай, научнай, рекреационнай уонна бөҕөргөтөр суолталаах объектар киирсэллэр. Санаттахха Владимир Путин дьаһалынан экология национальнай бырайыак чэрчитинэн Саха сиригэр Новосибирскай арыылар диэн судаарыстыбаннай айылҕа сакаасчыта арыллыбыта. 2019 сыллаахха Кыталык национальнай паарка, маны тэҥэ 2020 сыллаахха Эһэлээх арыылар айылҕа заповеднига тэриллибиттэрэ. Үөрэх уонна наука министиэристибэтэ оҕо саас сылын логотибын толкуйдуурга куонкуруһу биллэрдэ. Саҥа сыл бэлиэтэ аныгы, ураты уонна өйдөнүмтүө буолуохтаах. Кыайыылааҕынан талыллыбыты оҕо аймах ханаллаах тэрээһиҥҥэ эмбилиэмэ быһыытынан туттуохтара. Сайаапкалары тохсунньу ый хүрбэ күнүгэр диэри туталлар, түмүгүн бу ый хүрбөтөдүс күнүгэр таһаарыахтара. Сүрүн бириис Бүөһөн тыһыынча холкуобай. Конкурска кыттыы сааһынан хааччаҕа суох, ким кыттара көҥүл. Бу үлэлэри биһиги физическэй лицолартан тутуохпутун сөп, авторскай коллектив кыттыахтарын сөп, уонна ону таһынан ханнык баҕарар оҕо даҕаны коллектива кыттыан сөп, уонна улахан даҕаны дьон кыттыан сөп. Манна биһиги дизайнердар даҕаны кыттыахтарын сөп, художниктар да кыттыахтарын сөп. Онтон биир сыалбыт-сорукпут диэн бу бу быйыл хүлбэтиэт сылга оҕо сыла биллэриллибитинэн биһиги араас информационный каналларга туттарбыт сыалтан оҥоһуллар. Бокса көрүҥүгэр республика сүүмэрдэммит хамаандатын бастыҥнара Россия Кубогар кыттыахтара. Күрэх Самара куоракка тохсунньу 16 күнүттэн саҕаланыаҕа итиэннэ Олимпийскай оонньуулар икки төгүллээх кыайыылааҕар Олег Саитовка ананыаҕа. Рингэҕэ Саха сириттэн Михаил Прокопьев, Рустам Туприн, Рустам Дьяконов, Василий Егоров уонна Николай Пшенников тахсыахтара. Сэрэбиэйдээһин тохсунньу 15 күнүгэр, онтон бастыыр иһин кирсиилэр тохсунньу үһү биирис күнүгэр ыытыллыахтара. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолун. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көдөрө иһитиннэрэр хампаанньатыгар Саҥа дьыл кэнниттэн тута ким күүстээҕин, дьулуурдааҕын уонна ким саамай түмсүүлээҕин быһаарар Кубок НВК күрэх буолаары турар. Бу манна эһиги бэйэҕит тэрилтэҕитин, дойдугутун, нэһилиэккитин ааттатыаххытын сөп. Онон бу түгэни мүччү тутумаҥ. Кубок НВК собачка mail.ru диэн электроннай аадырыска бэйэҕит тускутунан тута ыыта охсуҥ уонна 8 9 сүрбэ 4 463 сүрбэ 4 14 нүөмэргэ эргэҥҥит сайаапкаҕытын биэрэргэ тиэтэйиҥ диэн ыҥырабыт. Онуоха тон бу күннэргэ суолбут испит тымныы, туманнаах, онон суоппар доҕотторго бука диэн сэрэхтээх буолуҥ диэн ГИБДД өрүүтүн иһитиннэрэр сэрэтэр. Тохсунньу томороон тымныыта туман, халтыраан, онон бу кэмҥэ сэрэхтээх быһыыны-майгыны үөскэтэргэ уонна кутталлаах түгэн буолбатын туһугар биһиэхэ Сэрэхтээх буолуу инспекциятын инспектора Күннэй Иванова иһитиннэрэр. Үтүө сарсыарданнан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Бары суол кыттыылаахтара халлаан уларыйыытын көрөн, суолга-иискэ сэрэхтээх буолун диэн ыҥырабыт. Билигин тохсунньу ыйбыт томороон тымныытыгар эбиитин хойуу туман, тимир көлөлөр буруолара суолга мэһэйдэри оҥорор. Онон сибээстээн айаҥҥа, айаҥҥа олох болҕомтолоох буолуохпутун наада. Суоппардар айан кэмигэр туохха да аралдьыйбакка, ыксаабакка, паараларгыт уоттарын холбонон, уҥа-хаҥас туорууру сөпкө тыктаран атын суоппар көрөрүн курдук айанныыргыт сүрдээх наадалаах. Ыраах айаҥҥа турунуоххутун иннинэ үчүгэйдик техникаҕытын, көлөһөлөргүтүн сылаас сиргэ көрүнүҥ. Сылаас таҥас, ичигэс хаатыҥка, сигнальнай жилет, биитэр куртка бу ханнык эмит биричиинэннэн суолга тохтуургутугар сүрдээх наадалаах мал буоларын быһыытынан илдьэ сылдьыҥ. Анал харыстыыр кургутун, илинэн олороргутун умнумаҥ. Тахсыталаабыт суол саахалларын ырыттан көрдөхпүтүнэ, сүрүн биричиинэннэн буолар куттала суох оскуораһы, дистанцияны тутуспат буолуу, сыыһа-халты туттууттан маннык саахаллар тахсыталаатылар. Сүрүннээн оскуораһы көрүммэт буолууттан уонна Суолга бу билигин тымныы бириэмэҕэ сүрдээх халтараан, ону эмиэ учуоттуохпутун наада. Дьон элбэх сирин таһыгар сатыы сылдьааччы туоруур миэстэлэрин таһыгар олох ыксаабакка айаннааҥ. Сатыы сылдьааччылар суолу туорааһыҥҥа икки өттүгүтүн үчүгэйдик көрүнэн, анал туоруур миэстэлэринэн биирдэ туорааҥ. Хараҥа бириэмэҕэ таҥаскытыгар-малгытыгар уоту тэйитэр кэрчиктэри иилинэ сылдьыҥ. Уонна бу автобустар тастарыгар сүүрүмэҥ диэн ыҥырыа этибит уонна автобуһунан айанныргытыгар үчүгэйдик тутуһун. Саастаах дьоҥҥо уонна кыра оҕолордоох дьоҥҥо миэстэни туран биэриҥ. Туманнаах уонна маннык тымныы бириэмэҕэ бэйэ-бэйэҕитин харыстааҥ, убаастааҥ, этэҥҥэ айаннааҥ. Оннук, этэҥҥэ оттон бэйэ-бэйэҕэ биһи харыстабыллаах сыһыаммытын бука хаһан даҕаны умнумуохха уонна ыксаабакка, тиэтэйбэккэ, арыый да сэрэхтээхтик, бытааннык сылдьар быдан ордук буолуо этэ оттон. Хэп, оттон кэнники бириэмэҕэ төрдү-ууһу үөрэтии үгүстүк тарҕанна диэн этиэххэ наада. Билигин оттон дьон-сэргэ урууну-аймаҕы үөрэтиигэ суолтатын уураллар. Бу күннэргэ Петр Вакумов аатынан Горнайдааҕы кииннэммит библиотечнай ситимигэр бу төрдү-ууһу үөрэтэргэ бэртээхэй тэрээһин ыытылынна. Манна отуттан тахса сыл төрүччүнү үөрэтээччи Василий Алексеев үлэтин сырдатта. Төрүччүнү чинчийиигэ, Араспаанньа уларыйыытын үөрэтии, көрсүһүүгэ Россия журналистарын сойууһун чилиэнэ Василий Ильич Алексеев архыып материалларынан чинчийэн, оҥорбут сүдү үлэтин билиһиннэрдэ, төрүччүнү үөрэтээччилэргэ сүбэ-ама биэрдэ. Манна Мытаах нэһилиэгин Игидэй аҕа ууһун Дьаакынаптара хайдах Андреев, Михайлов, Хахаров, Платонов, Прохоров, Осипов буолбуттарын чуолкайдаан быһаарда. Ол иһигэр мин дьиктиргиирим диэн баар этэ бу таһаартаабыт кинигэлэрбэр мин бэл билэр дьоннорбун кыайан төрүттэрин быһаарбат этим диэн. Онтон дьэ кэнники ити өй ылан уоннаттан архыыпка уһуннук үлэлээн баран бу араспаанньа уларыйыыта диэн баар эбит. Ол дьэ хайдах хантан хаҕаламмытын билэммин уонна билэ сатааммын бу бүгүн бэйэм төрүттэрбин Дьаакынаптары мунньан олорон кинилэр дьэ төһө аймахтаахтарын ону быһаарарга бу билигин холоннум. Ол курдук урут холору бэйэ-бэйэлэрин улаханнык билсибэт дьоннор бу Араспаанньа уларыйыытыгар сөп түбэһиннэрэннэр холору бүгүн күн бүгүн дьэ чахчы уруу аймах буолалларын ону билиэхтэрэ диэн. Ол курдук дьэ бу Андрей Дьаакынап диэнтэн Андреевтар барбыттар. Так, Платон Дьаакынап диэнтэн Платоновтар барбыттар. Прохор Дьаакынап диэнтэн Прохоровтар барбыттар. Осип Дьаакынап диэнтэн Уоһукаптар барбыттар. Вот. Дьэ, хити курдук Михаил Дьаакынап диэнтэн Михайловтар барбыттар. Хити курдук дьэ бу архыып докумуоннарын олох хыныйан көрдөххө, чахчы бу дьоннор уруулуу эбиттэр. Уонна онон бигэргэтиэххэ сөп, тоҕо диэтэххэ кинилэр биир түөлбэҕэ олорбуттар. Уонна биир түөлбэҕэ олорон баран, хайдах даҕаны атын-атын дьон уруу аймах буолбатах дьон манна олорбуттара диир хайдах даҕаны кэрэгэй этэ. Ол иһин билигин дьэ бу төрүччүнү оҥордубут. Ол онно бу библиотека үлэһиттэрэ ааҕыыларынан 973 киһи киирбит. Бу манна кэнники бу сиэннэри, хос сиэннэри киллэрбэккэ туран диэн. Онон дьэ кэлэр өттүгэр бу дьаакынаптар бэйэ-бэйэлэрин уруурҕаһыахтара уонна түмсүөхтэрэ диэн мин улахан эрэллээхпин. Игидэй аҕа ууһун сыдьааннара мустан тэрээһин дириҥ суолтатын бэлиэтээтилэр. Василий Ильич үлэтигэр олоҕуран урууну аймаҕы билсэн, санаа атастаһан, астынан, дуоһуйан тарҕастылар. Петр Денисович Аввакумов аатынан киин библиотека 2021 сылтан «Память рода истории улууса» диэн бырайыак ылынан бу төрүччүнү улууска төрүччүнү үөрэтиинэн утумнаахтык дьарыгырар. Бу 2021 сыллаахха хотугу норуоттар төрүттэрин үөрэтэр институт директора Аргунов Константин Ильич ыҥыран уонна нэһилиэкпит баһылыктарын ыҥыран икки өттүттэн сөбүлэҥ түһэрсэн бу үлэ биһиги улууспутугар саҕаламмыта библиотекаларга диэн. Уонна онно нэһилиэктэргэ олорор дьон төрүччүлэрин үөрэтэн бу Древо жизни диэн электроннай базаҕа киллэрии үлэтэ саҕаламмыта. Бу үлэти 2021 сылтан бу биһиги библиотекабытынан сүрүннэнэн ыытыллар. Оттон дьиҥэр бу төрүччүнү үөрэтии ыраахтан хаҕаланнаҕа дии. Биллэн турар, биһиги улууспутугар кыраайы үөрэтээччилэртэн хаҕаламмыта бу үлэ. Ол курдук нэһилиэктэринэн этэр буоллахха, Маалтааны нэһилиэгэр энтузиаст учуутал Сидоров Афанасий Иннокентьевич эмиэ бу Маалтааны нэһилиэгин аҕа уустарын төрүччүтүн оҥорбута. Уонна оттон Одунуга этиэххэ сөп Скорбыкин Степан Спиридонович чэ ити курдук нэһилиэктэргэ итигирдик кыраайы үөрэтээччилэр бу төрүччүнү үөрэтиигэ улахан үлэни үлэлээннэр кинилэр оҥорбут төрүччүлэринэн билиҥҥи ыччат, билиҥҥи дьон бэйэлэрин төрүччүлэрин үөрэтии үлэтэ билигин далааһыннаахтык барар. Хас биирдии киһи үүнэригэр төрдүн-ууһун билэрэ, билиэх-тирэх буолар. Онон киһи дьуор, утумун билиэх, үөрэтиэх тустаах. Михимандовскай Михута, Бэрдигэстээх, Горнай. Кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүөнү үксэтиэххэ, күндү көрөөччүлэрбит. Билигин салгыы Татьяна Егор Савиновтары дьиэ кэргэттэрэ оҕолору ыллыырга, туойарга, кэрэҕэ үөрэтэллэр, такайаллар. Дьэ бу туһунан оҕолору көрүөххэ. Татьяна, Христофор Саввиновтар иккиэн үлэлиир эйгэлэрэ муусука буолар. Эдэр ыал тус устуудьуйа тэринэр баҕа санааларын олоххо киллэрэн, номнуо алтыс сылларын оҕолору вокалга уһуйаллар. Маҥнай отучча оҕоттон саҕалаан, билигин 80-тан тахса иитиллээччилэрдээхтэр. Быйыл The Angels диэн ааттаах кыргыттар бөлөхтөрүн тэрийдилэр. Бөлөххө уопсайа тоҕус кыыс дьарыктанар. Итиэннэ соторутааҕыта Христофор тылларыгар, Татьяна музыкатыгар Саҥа күн диэн ырыаны кыргыттар толорууларыгар сүрэхтээтилэр. Сарсыарда уутан, долгуйа үөрэбин, саҥа күн саахтан, мичээрдэн ылытар, кыраттан оҕолуу, дьоллонон тэйэбин, күн аайы саҥалыы үөрэн көрсөһүү. Бүгүҥҥү саҥа күн сырдыгын аҕалан, Хас биирдии ылайы дьолунан толордум, бүгүҥҥү саҥа күн сырдыгын аҕалан, хас биирдии ылайы дьолунан толордум саҥа күн. Үчүгэй күнүнэн мен аатым Кожурова Айыына. Мен бу студия ГОСТан үс сааспыттан сылдьабын. Руководителлэрим Татьяна Гороновна, Христофор Эдуардович миэхэ миигин наһаа элбэх көрдүлэр. Мен почти бу сүүстэн тахса ырыаны үөрэттим. Онно бу быйыл The Angels диэн группаҕа тоҕус кыыс буолан икки ырыа үөрэттибит. Белые ангелы уонна Саҥа күн диэн. Ити Giants'тара буоллаҕына ити тоҕус кыыс кыыһы сүүмэрдээн ылбыппыт. Кинилэр буоллар уже бу биһиэхэ студиябыта дьарыктаммыттара ыраатта. Хорохтор уже алты сыл дьарыктаналлар холобураабыт да. Олен бу хас сыл устата дьарыктаабыт оҕолорбутун сүүмэрдээн талан ылбыппыт. Чахчы ыллыыр, бэйэтин үчүгэйдик туттар-хаптар, көрдөрөр оҕолору. Оннук хабылаах оҕолор эмиэ баар буолаллар. Оннук оҕолору үөрэтэн үөрэтэн киһи баттах таһааттыыр. Кэлэн оннук алдьахайдааҕын арыллаллар. Бу атак ыллаабат иҥэн оҕолор кэлэллэр, онно дьэ ыллатаҕын, холору боруобалаан бастаан үлэлиириҥ хаҕан олох атыны туойа сылдьаллар да. Мен манан ыллыгын, кини ханан ратиерынан туойар, үһэ тардаатыгын, оло бииргэ туран хаалаалар. Онтон кэлин биир с годами диэххэ да биримээн оннук уһуннук да үөрэтэммит холобура үчүгэй баайтык арыллаллар оҕолор билигин оннук оҕолор элбэхтэр биһиэхэ. Ырыа оҕону бары өттүнэн сайыннарар кыахтааҕын уһуйааччылар бэлиэтээтилэр. Инньэ гынан түөрт саастарыттан саҕалаан устуудьуйаҕа дьарыктыыллар эбит. Саамай сүрүнэ оҕо бэйэтэ баҕалаах буолуохтаах. Ырыанан дьарыгырар оҕо билэтэр галы мэйиитэ да сайдар, кэпсэтэрэ киһилиин алтыһара даҕаны холобура бэйэтин хаастыылаахтарын да кытары кэпсэтэрэ букатын атын буолар. Холобура кэпсэтинньэҥэ суох, бэйэтин кытары наһаа неуверенно чувствуйдуур оҕолор оннук элбэхтэр холобура дии, биээх оннук кэлэлэр оҕолор. Вот, холобура оннук оҕолор эҥин киһи арыйталыыр ырыаҕа ыллатан холобура аҥардас мээнэ ыллаа эрэ буолбат булахпыт биһи хыанаҕа эмиэ таартыыр булахпыт улахан хыанаҕа эмиэ таарабыт артыыстарга да ыллатабыт вот оннук оннук түгэннэр иҥүһүрдээҕин арыйаллар оҕолору. Татьяналаах Христофор иккиэн үрдүк музыкальнай үөрэхтээх дьон буолан, музыканы эттэринэн-хааннарынан таайар күүстээхтэр. Бэлиэтээн эттэххэ, эстрада ырыаһыттарыгар үгүс ырыаны айан, таҥан биэрэр дьоннортон биирдэстэринэн буолаллар. Маннык профессионал дьоҥҥо иитиллэн тахсар оҕолор кырдьык да инникитин, бары өттүнэн сайдыылаах, аһаҕас, дьоҕурдарын таба тайаммыт дьон буола үүнүөхтэрэ турдаҕа. Саҥа күнүнэн! Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьити курдук олус талааннаах дьиэ кэргэн Татьяна Христофор Савиновтар хайдахтаах курдук оҕолору ырыаһыт ымыыларын үөрэтэн, такайан таһааралларын көрөн сэргээн аастыбыт. Саҥа күн биэриигэ биһиги республикабыт араас улуустарын талааннаах дьонун-сэргэтин кытта көрсөбүт, билсэбит, сырдаттан сүргэбит көтөҕүллэр. Билигин биһиги Уус Алдан Найахатыгар тиийиэххэ, бу манна музей үлэтин хамнаһын туһунан көрсүөххэ. Бу библиотекабыт биһиэнэ 2011 сылтан модельнай библиотека статуһун ылан үлэлии-хамсыы олоробут. Хас биирдии библиотека бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх. Биһиги библиотекабыт биир саамай тутуһар хайысхабыт бу кыраайы үөрэтии. Кыраайы үөрэтии бу анал былаанынан биһиэхэ барыта оҥоһуллар. Бу былаан быһыытынан 2013 сылга библиотека иһинэн уруккута музейбыт дьиэтэ-уота суох буолан хаалбытын библиотека иһинэн холбооммут биһиги олохтоох краевед Андрей Михайлович Степанов аатынан кыраайы үөрэтэр киин арыллан үлэлээбитэ. Мантан ыла дьэ биһиги үлэбит хайысхата өссө тэтимирбитэ. Граннарга үлэлэһэбин, кинигэ таһаарыытыгар үлэлиибин. Кинигэ бу уопсайа аҕыс кинигэҕэ составитель быһыытынан үлэлээн кэллим. Айар кут диэн түмсүүлээхпит библиотека иһинэн. Онно бу библиотекабыт айар кут, Найаха айар куттаахтарын кинигэлэрин эмиэ таһаартаабыппыт. Мультимедийнай кин диэн оттон биһи бу 2015 сыллаахха Путин гранын ыламмыт оҥоһуллубута 460 тыһыынча холкуобай кэлбитэ уонна ону таһынан олохтоох бюджеттан эбинэн туох баар билиҥҥи аныгы Найахыбыт нэһилиэгин кэпсиир выставочный зал диэн арыйбыппыт уонна манна көһө сылдьар мобильнай стенданы аҕаламмыт урукку видеолары бэйэм видео устабын тоҕуһун сыллартан аҕалаан устубутум онтуйум барыта харалла сытар ол ону ыламмыт биһиги видеоҕа устаммыт онно оцифровка игин оҥоробут это бэйэм оҥорбоппун оцифровка куоракка ыытаммын оҥотторобун быйыл эмиэ бу быйылгы саллаат артыга диэн онно ытык миэстэҕэ Ил Дархан гранын ыллыбыт онно мин эмиэ туох салайааччы быһыытынан онно ол дьэ туох баар урукку видеоларбыт барыта оцифровкаланыахтаах. Бу хомойуох иһин помещениебыт бу музейнай өттүбүт киэн баҕайы, библиотечнай өттүбүт арый да кыараҕас. Онон өссө даҕаны дьиэбит уоппут өссө кэҥиэн наада дии саныыбын. Фондабыт өссө оччоҕуна элбиэтэ кэҥиэтэ. Онон инник баҕа санаалаахпын. Дьиэбит уоппут даҕаны бу уже хайаата эргэрдэ. Аныгылыы туохха уже эппиттээбэт буолан эрэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон хас биирдии төрөппүт биллэн турар кини оҕото чөл туруктаах, үөрэххэ дьулуурдаах, ситиһиилээх буоларын баҕарар. Онуоха биһиги республикабытыгар оҕо уйулҕатын үөрэтэр киинэ баар. Бу киин тэриллибитэ үбүлүөйдээх 30 сыла. Бу туһунан билигин ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Үөрэҕирии эйгэтигэр оҕо уйулҕатын сайыннарар, араҥаччылыыр, үөрэтэр республикатааҕы киин дириэктэрин солбуйааччы Роберт Николаевич Андреев ыалдьыттыыр. Роберт Николаевич үтүө сырдына. Үтүө саҥа күнүнэн барыбытыгар таһаралаах күн буоллун. Отон эттим дити оҕо уйулҕатыгар эһиги сүрүннээн болҕомтоҕутун уураҕыт, номнуо тэриллибиккит быйыл үбүлүйдээх 30 сыла. Бастаан отто бу киин туһунан билиһиннэриэххэ. Онтон кылгастык эттэххэ, бу биһиги тэрилтэбит Саха Республикатын үөрэххэ уонна наукаҕа министерствотын иһинэн тэриллэн үлэлии сылдьар. Кини туспа бу эн эппитин курдук туспа тэрилтэ буолан үлэлээбитэ быйыл 30 сылын туолар. Ол онно бу быйылгы тэрээһиннэрбит бу билиҥҥэттэн саҕалаан барыахтара уонна быһыл түмүгэр түмүктээммит оттон бу туох баар биһитини кытта үлэлэһэр партнердарбыт, доҕотторбут, коллегаларбыт мустаммыт бу үөрэҕирии эйгэтигэр психолого-педагогическай систематын ден 30 сыла диэн бу курдугунтан түмүктүүр улахан тэрээһини тэрийиэхпит, оҥоруохпут. Биһи тэрилтэбит оттон дьоҕус тэрилтэ бэйэтэ үлэһиттэрэ элбэҕэ уһуохтар. Ол гынан баран бу биһи хайысхабыт сүрдээх наадалаах, туһалаах, элбэх холобур билиҥҥи бу олох көрдөрүүлэригэр ирдэбиллэр тураллар. Ол онно биһиги үлэбит хайа баар өттүнэн 100% эппиэттиир диэхпин баҕарабын. Бу оҕо хайдара, кыра оҕо эрдэҕиттэн кинилэр бэйэлэрин ити холобур доруобуйалар хааччахтаах, обзылаах статустаах оҕолор диэннэр, инбэлиитинэстээх оҕолор диэн, илэри кытта олох кып-кыра оҕо хаастарыттан үлэлэһэбит. Аха, уонна буоллаҕына ити биһи хайаатар даҕаны бу төрөппүттэрбитигэр этиэм этэ бу оҕону олох кыра эрдэҕиттэн итинник вопростарга бу биһи курдук туһааннаах специалистэргэ кинилэр хайаатахтарына кэллэхтэринэ бу оҕо оскуолаҕа киирэригэр сүрдээх үчүгэй бу бэйэтин хаастаах оҕолорун кытта тэҥ хайдыылаах туоха нуормаҕа эмиэ киирэн хаалар. Ону чоҕуна кини үөрэнэригэр бу оскуолаҕа сылдьарыгар эмиэ сүрдээх улахан туһаны биэрэр. Ити бу биһилэбит биир хайысхата буолар. Иккис хайысхабыт буоллаҕына онтон бу профилактика үлэтэ. Ити уһуйааннартан, оҕо сааттарыттан оскуола, оскуоланы хабан уонна бу профессиональнай үөрэхтээһин тэрилтэлэрин хабан студеннары кытта хабабыт. Биһиэхэ профилактика үлэтин тэрийэммит. Бу оттон хомойуох иһин оҕо аймахха оттон биирдилээн көстөр ити куһаҕан дьаллыктар, ол быраас мөкү түгэннэр, игин быһылааннар тахсар буоллахтарына, ол хэрэтии үлэтин тэрийэммит, учууталларбытын кытта, оҕолорбутун бэйэлэрин кытта уонна хайатар даҕаны чуолаан бу улахан болҕомтону биһи төрөппүттэрбитигэр уурабыт. Кинилэргэ анааммыт биһиги сүрдээх элбэх араас хайысхалаах аныгы да технологиялары туһанаммыт, бу куйаар ситимин эмиэ туһанаммыт, кинилэргэ тахсаммыт оттон үөрэтии бирээдэгинэн быһаарар, көрдөрөр, кэпсиир, сэрэтэр диэммит итинник үлэни тэрийэн ыытабыт. Онтон бу система туһунан эттэххэ, бу манна биһиэхэ сүрдээх элбэх эмиэ бу хас үөрэхтээһин управлениеларыгар эмиэ итинник хайысхалар бааллар. Биһиэхэ оскуолабытыгар барыларыгар били психолог социальный уонна психологическай службалар тэриллэн үлэлии сылдьаллар. Бу уйулҕа өттүтүгэр биһиэхэ күүс-көмө буолар, оттон бу эмиэ үөрэх тэрилтэлэрин барыларыгар тэриллибит психолого-педагогический консилиум диэн итинник объединениелар бааллар холобур сөп. Оннуттан бу үөрэҕири эйгэтигэр биһиэхэ 5 ППМС центр диэн бар. Бу муниципальный өттүттэн бу кинилэр эмиэ ровно бу биһи курдук тэрилтэ буоланнар биирдилээн үлэни тэрийэн ыыталлар. Оҕолорго, төрөппүттэргэ, уонна учууталларга көмө буолаллар. Оттон бэйэм бу үлэһиттэрин туһунан төһө баар уһуннук кэсиэхпин сөп күнү быһа. Онто бу икки киһини чуолаан билигин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу именно бу психолого-педагогическай система турарыгар, атаҕар турарыгар судургутук эттэххэ, били күүс-көмө бэйэтин сыратын кладын биэрбит биһиги өр сылларга халайан кэлбит директорбит Виктор Никифорович Филиппов буолар. Уонна бу билигин эмиэ өр сылларга үлэлии сылдьар биһиги директорбыт Көстөкүн Көстөкүн Чечигинаров буолар. Кини оттон бу Виктор Никифорович оҥорбут систематын сайыннаран, хаҥа хүүрээннэри киллэрэн, бөҕөргөтөн диэххэ сөп да. Бу системабыт билигин да бу күннээххэ сүрдээх үчүгэйдик туһалаахтык, дьоҥҥо-сэргэҕэ именно туһалаах буолар гына үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ото билигин дьон сэргэ төрөппүттэр чуолаан бу уйулҕа дии оҕотугар ордук чугас буолар уонна кини психологиятын олох кыра эрдэхтэн билэргэ үөрэтэргэ сүрүн болҕомтону уурарга билигин хаама дьэ тоҕоостоох кэм буоллаа дии. Ону баҕа санаа курдук эттэххэ. Баҕа санаа курдук эттэхпинэ бу төрөппүттэргэ бу оҕо кыра эрдэҕиттэн хайыаха наада, болҕомтону ууруохха наада, иннэ эмиэ кыбыстымыаха наада. Киһи бэйэтэ Холобур үөрэнэреттен үчүгэй боҕо буллаҕа диһэп интернетинэн деген туох барыта баар курдук информация. Ол кынан баран именно туһааннаах специалистерге кинилер бу эрдэттен били хайааннар кэлэннэр кэпсэтэннэр оччоҕуна кинилерге хүддээх элбэх туһалаах үчүгэй информация тиийимтиэ буолар уонна ол онтон бу оҕолоругар кинилэр сүрдээх элбэх көмөнү оҥороллор. Тоҕо этэргин хойутаан уже били обращайся гыннахтарына бу оҕо туга дириҥээн хаалын сөп. Оччоҕуна бу доруобуйата хаачахтанар туга аха күүһүрэр. Аха. Сөп, дьэ, Роберт Николаевичка биһиги махтанабыт, кырдьыктаҕына олус туһалаах уонна наадалаах бу үлэннэн дьарыгар сылдьаҕыт уонна өссө даҕаны ситиһиилээх үлэни-хамнаһы үбүлүөйдээх сылгытынан итиистиҥ эҕэрдэ. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, оҕо уйулҕатын үөрэтэр киин үбүлүөйдээх 30 сыла, онон бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьоҥҥо сэргэҕэ итиистиҥ эҕэрдэ махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, аҕыс чаас буолла, биир чаас биллибэккэ тиндигинэ чааһа оҕуста, бука баргытыгар үлэҕэ, үөрэххэ айаннаары, бараары сылдьар дьоҥҥо эһиэхэ ситиһиилээх үлэ үөрэх күнүн баҕарабын, онтон салгыы биһигини кытта бииргэ буола олорор күндү көрөөччүлэрбэр эһиэхэ өссө даҕаны биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырыам этэ. Онтон билигин бэчээт күнүн көрсө диэн биһиги ыалдьыппытын кытары кэпсиэхпит уонна айар национальнай кинигэ кыһатыттан эмиэ сотору кэминэн ыалдьыппыт баар буолуоҕа. Билигин салҕыы күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга төрдүн аҕыс, күнүһүн төрдүн үс градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар биэһин биир, күнүһүн төрдөн 5 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 35 сүрбэ сэттэ, Бүлүү бөлөх улуустарыгар төрдөн 5 36, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда төрдөн 6, күнүһүн 39 градус тымныы. Арҕаа улуустарыгар төрдөн, күнүһүн сүрбэ аҕыс градус тымныы, Халыма Индигиир улуустарыгар биэһин түөрт, күнүһүн биэһин биир градус тымныы. Дьааҥыга биэһин икки, күнүһүн төрдөн алта. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда төрдөн түөрт, күнүһүн төрдөн биир градус тымныы, Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска төрдөн түөрт градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Бүгүн күн устата куораппытыгар туманнаах уонна мөлтөхтүк тыал ырыаҕа. Температура бүгүн күнүс төрдөнүс төрдөн 5 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр уонна бүгүн Дьокуускай куоракка бастакы класстан бэһис класска диэри оҕолорбут дьиэлэриттэн олороннор үөрэнэллэр. Халыҥнык таҥныҥ, ыалдьымаҥ, тоҥумаҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ билигин сарсыардааҥҥы республика сүрүн сонуннара. Үтү сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин ассоциацията тэрийбит Боотур кулууп 11 этэрээти байыаннай операцияҕа бэлэмниир. Күн аайы сарсыарда 9 чаастан киэһэ 5-кэ диэри инструктордар дойду иһин туруулаһа барар баҕалаах эр дьону бары хайысханнан дьарыктыыллар. Үгүстэрэ армияҕа сулууспалаабатах буолан улахан уопута суох уолаттар балтараа ый кэриҥэ үөрэнэн баран тиийиэхтээх сирдэригэр айанныыллар. Онно салгыы бойобуой сэби-сэбиргэли сөпкө туһанарга сатабылы чиҥэтэллэр. Онон эрдэттэн дьарыктаах тиийэллэрэ туруоруллубут соругу толорорго төһүү буолар. Антах тиийэн буоллаҕына линия соприкосновения киирэхтэрин эмиэ үөрэх ааһаллар. Ол үөрэххэ буоллаача бэйэлэрин этэллэринэн курдук үксэ тугу да үөрэтэргэ уже наада суохтар эбиттиэннэр, уже бэлэм уолаттар кэлэллэр эбиттиэннэр биһиэхэ оннук информация кэлээччи. Ол иһин миханаабарчатта үөрэхпит туһалаах эрэ буоллун биһи хаһайрыттан бар уолаттарыттан эчэйбэккэ честь долг диэни билэннэр аҕа дойдутунан көмүскэһэн кэлэннэр төттөрү төннөн кэлэллэригэр эрэ биһи баҕалаах бу үөрэхпитин оҥорон сылдьабыт. Ааспыт сылга Саха сиригэр туристар сырыылара элбээн рекорд олохтонно. Ол курдук федеральнай бюджеттэн Саха сиригэр туризм сайдыытыгар 204 кэриҥэ мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ. Ол курдук тустаах хайысханнан барыта 60 тэрээһин ыытылынна, 15 федеральнай телеканал республика туһунан араас биэриини уһулла. Онтон 57 урбаанньыт туристическай тэрилтэлэргэ уопсайа 67 мөлүйүөн суумаҕа грант сүүйдэ. Туризм хайдыыта диэн бу сылга буллаана биһиги оҕо сыла дьэ глава эппитинэн, ол иһин основной туохпут үлэбит буоллаана оҕо туризмынан уонна экскурсиянан дьарыктанан гына үлэлэхтээхпит. Ол иһин детскай оҕо экскурсиялар, турмаршруттар, оҕолор ханна сылдьыахтарын достопримечательностер оҕолорго интэриэһинэй буоларын гына ол туһугар үлэлэхтээхпит. Хаһыат устуоруйа кэрэһитин быһыытынан суолтата хаһан да сүппэт. Горнай улууһун үлэ күүһэ хаһыата быйыл олох хаамыытын, сайдыытын сурукка тиспитэ 74 сыла туолар. Хаһыат күн бүгүн 73 ахсаанынан бэчээттэнэр, итиэннэ дьон электроннай көрүҥүнэн сурутан, сир-дойду араас муннугар төрүт түөлбэтин туһунан ааҕар. Инники сылларга хаһыат төртүү алталыы балаһанынан тахсар буоллаҕына, быйылгыттан аҕыс балаһалаах. Редакцияны өр сылларга салайбыт бэтэрээн суруналыыс Василий Алексеев ыллыктаах санаатынан 2001 сылтан улуус летопиһа буолбут Чыпчаал халандаары уонна кинигэни таһаараллар. Быйылгы кинигэ аны сайын бэлэм буолуоҕа, онтон халандаар номнуо 1000 ахсаанынан тахсан олохтоохторго саҥа дьыллааҕы бэлэҕинэн буолла. Урукку сылларга Чыпчаал халандаарга холобура герой буларга даҕаны уустук этэ, аны били ситиһии да аҕыйах курдук этэ. Хүрбэччэ, отучча эрэ герой киирэр буоллаҕына, быйыл биһиги Чыпчаалбытыгар төбөннөн аахпыппытынан 205 кэриҥэ киһи киирдэ. Ото ол аата биллэн турар ситиһии да элбиир, сайдыы да барар биһиги улууспутугар. Таба иитиитигэр Василий Михайлович Кладкин аатынан судаарсыннай бириэмийэҕэ докумуону тутуу саҕаланна. Бириэмийэ биирдиилээн дьоҥҥо үс киһиттэн элбэҕэ суох кэлэктиипкэ бэриллиэн сөп. Үрдүкү наҕараадаҕа тиксиэн сөптөөх киһини билиһиннэрэр докумуон хамыыһыйаҕа суругунан бэриллэр. Бириэмийэ лауреатын быһаарарга кандидат 2023 сыл түмүгүнэн дьиэ кэргэҥҥэ таба иитиитин сайыннарыыга киллэрбит кылаатын, идэтигэр маастарыстыбатын, үлэҕэ ситиһиитин, оҥорон таһаарыыга көрдөрүүтүн сыаналыахтара. Докумуон олунньу ый хүрбөһүс күнүгэр диэри туталлар. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Тулаҕыт тубустун үтүө сыһыантан, истиҥ сыһыантан уонна эйэҕэс мичээртэн онтон салгыы күн мүт дьылбыт туруга хайдах буолуоҕай, тымныыбыт арый да уҕарыйа дуу, өссө даҕаны уһуннук туруоҕа дуу, тускул билгэтэ анаарыыта. Үтүө асырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Айыыһы тиийэ хотун сылынан уонна саҥа сылы саҕалааччы Таҥха ханыйынан эҕэрдэ буоллун. Үтүө мааны сахам дьоно. Сахалыы былыргы халандаарынан тохсунньу 12 күнүгэр оһох оттооччу сүлүкүттэр тахсаллар. Бастаан хамначчыттара тахсан, абааһыта суох эргэ төхсүйбүт дьиэлэр оһохторун оттон, улахан тойотторо кэлэллэригэр дьиэлэрин ититэн бэлэмнииллэр. Онтон тохсунньу 14 күнүгэр сүлүкүүттэр бары тахсаллар. Тохсунньу 19 күнүгэр киирэллэр. Уонна 14-үс, 19 күннэригэр таҥхалыырга саамай табыгастаах буолар. Тохсунньу 14 күнүгэр Баһылайап күнэ. Бу түүн халлаан сулустаах буоллаҕына, дьэдьэннээх, отонноох, сир аһа өлгөм сайына буолара күүтүллэр. Дьэ быйылгы сыллаахха үргэлбит ыйы кытта алтыһыыта хойутаатар да олус үчүгэйдик алтыстылар. Урукку сылларга үргэл ыйтан олоор аана сылдьар буоллаҕына, быйыл ыйы иһинэн киирэн ааста. Ол аата улахан быйаҥнаах, уулаах сайын иһэр диэн өйдөбүллээх буолар. Тохсунньу 13 күнүттэн 18 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥэ 4-9 4-2 градус тымныы, күнүһүн 4-3 4-2 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ 4-5 4-8 градус тымныы, күнүһүн 4-2 4-5 градус тымныы буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга диэми бу субата арыгы түүҥҥэ 4-3 4-1, күнүһүн 4-39 градус тымныы буолар. Онтон чэппиэргэ, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-1, 4 күнүһүн 38 4 градус тымныы буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субата арыгы түүҥҥэ 37 38, күнүһүн 35 34 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 39 4-2, күнүһүн 39 4 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү өҥөр улуустарга бу бэнидиэнньиккэ, оптуорунньукка Уонна средаҕа чэппиэргэ дьэ улахан эмиэ тыал түһээри турар. Маны сөкүүндэ 12 метрэлээх, 13 метрэлээх, 14 метрэлээх бытыаллар түһүлэр. Онон бу бэнньиэнньиктэн саҕалаан чэппиэргэ дылы үрдээх күүстээх тыаллар түһэллэр. Онон ыраах айаннааччылар сэрэнэ сылдьан ордук өрүскэ айаннааччылар. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу суотары көтүүҥҥэ 34-33, күнүһүн 35-25 градустан буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 30-32, күнүһүн 31-34 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу оптуорунньук сэрдэ чэппиэр күннэргэ эмиэ күүстээх тыал манна эмиэ сөкүүндэҕэ 15-14 метр дылы бу бурха тыгыннаах тыал буолар. Онтон бу сэрдэ күн 10, онтон чэппиэр күн 11 метрэлээх бу эмиэ күүстээх тыаллар буолаллар. Онон дьайаннааччылар сэрэнэн бу күүстээх тыалга суолбутун тибэн биһиэн сөп. Өймөкөөн. Өймөкөөммүтүгэр де бу саамай республиката тымныы улууһа буолар. Ол курдук бу субуота өргүтүүҥҥэ өттүгэр биэһин түөрт биэһин үс градус тымныы буолар. Күнүһүн биэһин биир биэһин градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр түөрт уон сэттэ түөрт уон алта, күнүһүн түөрт уон биэс түөрт уон үс градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота өргүтүүҥҥэ түөрт биэһин икки түөрт уон тоҕус, күнүһүн биэһин биир түөрт уон алта градус буолар. Онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөрт биэһин биир түөрт уон тоҕус, күнүһүн биэһин икки отут аҕыс градус тымныы буолар. Аны Халаман Дигириҥэр улуустарга. Халаман Дигириҥэр улуустарга бу субуота өргө эмиэ түүҥҥэ түөрт түөрт уон алта түөрт уон тоҕус, күнүһүн түөрт уон биэс түөрт уон алта градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөрт отут тоҕус отут аҕыс, күнүһүн түөрт уон икки түөрт уон үс градус тымныы буолар. Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар манна кэм сылаас курдук, ол курдук субуота өрөбүл күн манна 36-35 градус буолар, күнүһү 34-33 градус буолар. Онтон сэрилэҕэ чэппиэргэ манна 38-39, күнүһүн 35-36 градус тымныы буолар. Уонна улахан тыал суох. Аны дьэ күммүтүгэр буоллаҕына улахан эстиилэрбит бу ааспыт сыллаах үрдэ улахан эстиилэр буолбуттара ахсынньыйга онон дьэ түмүктэммитэ бэйэҕэ пилэгэ халлааммыт кытара умайбытын көрбүккүт ол аата күүстээх улахан эстиилэр буолбута күммүтүгэр онтон дьэ бу быйылгаттан лабына бырыахтаах ол да көрдөрүүтэ буолу бу тохсунньу ыйбытыгар үрдээх чуумпу курдук холобура билигин бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ биир даҕаны улахан бааллаах күн суох Онон барарга-кэлэргэ, сынньанарга, айанныырга саамай табыгастаах күннэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно. 12 ыйга олорооччу, кэрэ кэскили тэрийээччи, эргэ дьылы саҕалааччы, халлаантан тутулуктаах, сиртэн сибээстээх, саҥа саҕаланары саҕалааччы, инники хардыыны иннилээччи, таҥхаһы, таҥха хаан тойон, бэттэх көрөн бичиккин. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску! Бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥҥы күҥҥүт саргылаах эрэ буоларыгар баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбит. Эҕэрдэ кэлэн сытар Орто Халыма улууһун уонна Эбээн олохтоохторун 2024 сылынан ис дууһабыттан эҕэрдэлиибин дьолу-соргуну ситиһиини, үлэҕэ-хамнаска таһаарыылаах үтүө түмүктэри үүнэ-сайда чэчирии туруҥ, эһиги биир дойдулааххыт Иннокентий Николаевич Сухомясов илдьитин эҕэрдэтин ыытар. Бу курдук алгыс үтүө тылынан кынаттанаҥҥыт хас биирдии үүнэр күнү сыаналыахха уонна чэгиэн, чэбдик туруктаах сылдьыахха. Саҥа күннэн биһигинниин бииргэ буолуҥ. Сырдык үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит республикабитигэр өссө туох ханнык сонуннар, ситиһиилэр, саҥа сүүрээннэр баалларын тустарынан биһиги тэттик сонуннарбытыгар сырдатабыт. Тэттик сонуннар. Бу күннэргэ тымныы оройугар Өймөкөөн улууһа туристарынан толору диэн иһитиннэрии баар. Ол курдук, тымныы полюһугар Өймөкөөҥҥө бу күннэргэ тымныы 60 градустаах саамай үгэннээн турар кэмэ. Онон араас дойдуттан туристар иккилии үстүү бөлөҕүнэн солбуһан, тиһигин быспакка тымныы хаһаайына Чысхаан илиититтэн аан дойду саамай тымныы сиригэр сылдьыбыттарын туһунан докумуон, сэртипикээт тутаары кэлэн тураллар. Онон дьэ бу эдэр саас точка ру сайтыттан биһиги иһитиннэрэбит сонуннары. Былырыын Өймөкөөн улууһугар олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыбыт буоллаҕына, быйыл Кыыс Аммаҕа буолаары турар, онуоха аммалар күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бу күннэргэ Олоҥхо институтун научнай үлэһитэ аммалар бэйэлэрин уоллара Юрий Борисов республикатааҕы Олоҥхо ассоциациятын салайааччыта Феврония Шишигина, Амма улууһун баһылыгын социальнай боппуруоска солбуйааччыта Нюргиана Илларионова Олоҥхо институтугар көрсөн кулун тутар сүрбэ биири, сүрбэ иккис күннэригэр Аммаҕа ыытыллыахтаах научнай-практическай конференция торумун дьүүллэстилэр. Башкортостаҥҥа Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхобутун тылбаастаатылар диэн сонуну үллэстэбит. Ол курдук Китап диэн башкирскай национальнай кинигэ кыһатыгар тыһыынча экземплярынан таҕыста. ЮНЕСКО иһинэн аан дойду норуоттара эпостара бырайыак чэрчитинэн тылбаастанна диэн үөрүүлээх сонуну үллэстибит. Биһиэхэ Сахабыт сиригэр IT хайысхатыгар күүстээхтик, араас хайысхалаахтык саҥа оонньуулары да буоллун айан тутан таһаараллар. Олортон биирдэстэрэ IT парк Якутск резиденнэрэ Полигониум устуудьуйата былырыын Саха сиригэр цифровой сайдыы уонна инновация фондатыттан үбүлэнэн төрүт култуураны, тылы харыстыыр, үйэтитэр бырайыакка кыайаннар сахалыы колориттаах алаас диэн оонньууну айан таһаардылар. Бу оонньуу Google Play-га баар, устудия 2021 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир устудьуйа салайааччыта Вячеслав Кривогорницын буолар. Онон бу курдук өссө даҕаны араас сонун оонньуулары айан таһааралларыгар биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Манан тускул тэттик сонуннарбытын биһиги түмүктүүбүт. Онтон салгыы күммүтүн, дьылбытын былааннанарбытыгар биһиэхэ сулустар тугу түстүүллэрин, билгэлииллэрин билигин болҕойон сэргээн көрүөххэ. Хой, кыраттан санааҕын түһэримэ, айар дьоҕуруҥ арыаллаан үгүһү ситиһиҥ. Табыллыбатах сыһыаны тупсарарга уолдьаспыт, санааҥ түһэр кэмигэр сөбүлүүр ырыаҥ абылаҥар куустар. Оҕус, саҥа дьыалаҕа харса суох ылсан ис. Эрэнэр дьонуҥ сөп суолу ыйан-кэрдэн биэриэхтэрэ, сыалгын ситиһэргэ уустуктартан, мэһэйдэртэн чаҕыйбакка инниҥ хоту хардыылаа. Игирэлэр, барыта баҕарбытыҥ курдук табыллыа суоҕа. Кыра да үчүгэй суох быһыы улахан уустук курдук көстүө. Дьиэҕин-уоккун көрүнэргэ барсар күн. Араак, саҥа билиини иҥэринэргэ бэртээхэй кэм. Үгүһү тута өйдөөн иһиэҥ, ону таһынан эрдэ уустук дии санаабыккын судургутук тобулуоҥ. Хахай, ханна да ыксаама, бүгүн торумнаабыккын барытын холкутук ситиһиэҥ. Эйигин кытта ыкса билсэр дьонуҥ сүбэлэрин иһит. Кыыс, дьыалабыай көрсүһүүлэр күүппүккүнээҕэр ордуктук ааһыахтара, бүгүн туһата суох ороскуот үөскүөн сөп. Үпкүн төһө кыалларынан кэмчилээ. Ыйааһын, Күн устата болҕомто киинигэр сылдьыаҥ, ол онтон бэйэҕэр туһалааҕын иҥэрин. Билигин үөскээбит дьыалабыай сыһыан инникитин улам-улам истиҥҥэ кубулуйуон сөп. Скорпион. Судургута суох үлэни ылсарга барсар күн, атыттар кыайбатахтарын эн үмүрүтэр кыахтааххын. Күн икки саҥаарын холкутук атаар, сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Охчут. Олоххун саҥа сүүрээнинэн киэргэтиэххин баҕараҕын, бүгүҥҥү күн саҥа саҕалааһыннаргар олук буолуон сөп. Чугасыһыаххын баҕарар дьоҥҥун тэйитимэ. Чубуку. Айар дьоҕуру, ураты көрүүнү ирдиир дьыалалартан ситиһиилээх тахсыаҥ. Бүгүҥҥү санааларыҥ олоххо киирэр кыахтаахтар, дьиэ кэргэҥҥэр сыһыаннаах үчүгэй сонун күүтүллэр. Күрүлгэн. Күн саҥатыгар уопсай тылы булар уустук, олус уйаҥ сүрэхтэниэҥ. Сотору кэминэн барыта бэттэх кэлиэ. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах быһаарыныыларгын ситиһии арыаллыыр. Балыктар. Түргэнник туттарыҥ-хаптарыҥ ирдэнэр. Суолталааҕы барытын эбиэт иннинэ турумна. Бу кэмҥэ сулустар эн диэкилэр. Күн икки саҥарын холкутук атаар. 11 кадр үс дубль один звук ноль үс. Мин оруолум Даша кини бартын билэ-көрө сылдьар кыыс. Дьэ кини кырдьык доҕор олох доҕор туһугар атах тастар дииллэр дии. Оннук курдук. Сериалга уһуллар диэн ыарахан. Тоҕо диэтэххэ тылгын билиэххин наада. Туох чэптээтибин Камераттан куттаныа суоххун наада. Уонна оруолгар кырдьыкты киириэххин наада. Оруолгар киирэр ыарахан. Бары көрөн тураллар, камера устар, маннык гын дииллэр, маннык тутуннахпына хайдах эрэ сыыһа буолан хаалар, онтуката ыарахан дии санаабытым. Чарыстан иһиэхэ наада, пока күн тахса илигинэ. Көрөөччүлэргэ мин баҕарам этэ, интириэһиргээн көрүн. Биир сериалбыт дьиҥ олоххо баары көрдөрөр. Күндү көрөөччүлэрбит, хасын Арассыыйаҕа бэчээт күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ билигин биһиги ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Саха сирин суруналыыстарын сойууһун бэрэссэдээтэлэ, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын генеральнай директора Олег Олегович Марков ыалдьыттыр үтүө хасырданна. Үтүө хасырданна. Хасын дьэ бэчээт күнэ буолар. Манан сиэттэрин республика ааттаах суолаах суруналыыстарын честиир, бочуоттуур биир бэлиэ күн буолар буоллаҕа дьэ. Онон дьотун эҕэрдэ тылгын онно хассыҥҥа күн туһунан. Оттон бастан туран үтүө асырдынан күндү Саха сирин олохтоохторо кэминэн туһанан оттон туох баар бу журналистиканы кытта хебээстээх биир идэлээхтэрбин хаһан эрэ суруйа сылдьыбыт бэтэрээннэрбитин барыларын бу кэлэн иһэр бэчээт күнүнэн сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин идэлээх бырааһынньыкпытынан. Оннуттан бу сылын аайы журналистар союзтара ыытар республикаҕа күрэҕэр быйыл эмиэ олус элбэх киһи кытынна. Уопсай 10 номинацияҕа 70-тан тахса үлэ киирдэ. Бу 70-тан тахса үлэни оттон дьүүллүүр сүбэ күүскэ ырытан, бастыҥнарыттан быһаардыбыт. Онуттан биһиги телевидениенан, радионан, хаһыатынан күүскэ сырдаттыбыт. Сарсын үөрүүлээх быһыыга-майгыга бу пресса баалыгар бу кыайыылаахтарга, бастыҥ буолбут дьоҥҥо сарсын премияларбытын туттарыахтаахпыт. Онон дьэ кэтэһэ дьааття. Ото бу суруналыыстар союзтарыгар дьэ талылан бэрэссэдээтэлинэн үлэлии ханныгы жаан бу ааспыт сылтан. Онон дьэ союз үлэтин туһунан кэпсээтэххэ. Оттон ааспыт сылы этэрэ буоллахпытына, китэнчэ сүрбэ сылгаттан биир сүрүн түгэнинэн миэхэттэн бу бастакы союз журналистар быыбардыыр отчеттуур конференциялары буолбута. Оннуттан миигин бу бэрэссэдээтэлинэн таланнар бу бүгүн эфирге кэлэн олоробун. Оттон бу кырдьык олус интэриэһинэй союз буолар. Бу союзка 1080 киһи бар. 1080 киһи бу журналист союзтарыгар член аатынан сылдьар. Ол курдук бу Уһук Илин ылар буоллахпытына, биһиги самый элбэх членнээх союз буолабыт. Онтон Россияҕа биир эмиэ улахан журналистар союзтарынан ааҕыллабыт. Онон олус үлүгэргэ интэриэһинэй. Отто буоларын курдук былырыын бу журналистар союзтара бэйэтин чэрчитинэн ыытыллар үлэни барытын ыыттыбыт. Ол курдук оттон былырыыҥҥы сыл уратыта диэн бу биһиги оттон дойдуга буола турар быһыынан майгынан СВО-ҕа байыаннай корреспонденттары бэлэмнээһин буолла. Ол курдук оттон хас биирдии киһи мин байыаннай корреспондент буолуохпун баҕарабын диэн баран бу анал байыаннай операцияны баран сырдатар кыаҕа даҕаны, бырааба даҕаны суох. Ол курдук бу уолаттар анал үөрэххэ бараннар, бу Грознай куоракка школа спецназа бараннар үөрэнэн кэллилэр. Ол курдук бу Саха сириттэн бүгүн күннээххэ 9 байыаннай корреспондент баар буолла. Онуттан былырыын тиһигин быспакка бу уолаттар утуу-субуу бараннар антах хайдах балаһыанньа буола турарын, уолаттар хайдах сылдьалларын оттон кырдьыктаахтык, дьиҥнээхтик көрдөрөн сырдатан кэллилэр. Онуттан бу туох баар ыытыллар конкурстар, туох баар ыытыллар тэрээһиннэр оттон барыта ыытылыннылар. Мин буллаҕына бу бүгүн биһигини көрөн олорооччуларга этиэхпин баҕарабын, өскөтүн эһиги бу журналистар союзтара хайдах эрэ үлэлиэн баҕарар буоллаххытына, туох эрэ этиилэрдээх буоллаххытына, баһаалыста биһиэхэ тахсын, санааларгытын үллэстин, биһиги кэпсэтэргэ уонна ырытыһарга бэлэммит. 2024 сыл Сахабыт сиригэр оҕо аймах сылынан биллэрилиннэ. Уонна бу чуолаан Айсен Сергеевич Николаев Саха телевидениетыгар оҕо каналын арыйарга диэн этте. Онуохаттан саҥа дьэ канал арыллар. 2023 сылы түмүктүүр анал этии туһаайыытыгар Айсен Сергеевич бу оҕо каналын Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа арыйаргытыгар диэн оттон сорудах курдук ыллыбыт. Ол сорудахаттан биһиги биллэн туран үөрэ-көтө ыллыбыт. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги бу маннык канал арыллыан олуһун бэйэбит эмиэ баҕарар этибит. Бу маннык канал арылларыгар биһиги билигин бэлэм буоллубут диэхпитин наада. Тоҕо диэтэххинэ, оттон биллэн туран саҥа канал арыллыыта диэн оттон улахан үлэттэн тахсар. Ыллын даҕаны бу хасын канал арый диэтэххэ, биллэн туран уустук. Биһиги оттон инник хаһан эмит баар буолуо буолуо диэн ханааттан оттон бу оҕо редакцияларбытын ыспаккабыт күннэтэ күүскэ үлэлээммит, биһиги бу ойуулуктары тылбаастааммыт, бэйэбит ойуулуктары оҥороммут, бу ровно кэммитигэр бэлэм буолбуппутугар бу Айсен Сергеевич бу көрөн оҕо канала баар буолуохтаах диэн эппититтэн биһиги олус үөрдүбүт. Буоттан каналбытын биһиги билигин бэлэмнии сылдьабыт, араастаан билигин таҥаммыт биһиги бу сыл чопчу күнүн этимиэххэ, олорон саас диэххэ, сааһыары бу оҕолорго аналлаах каналбытын таһаарыахпыт. Онон оттон мин санаабар Саха сирин олохтоохторугар, саха дьонугар барыларыгар улахан бэлэх курдук буолуоҕа. Бу оҕо сылыгар биллэн туран биһиги билигин оттон биир сүрүн кыһалҕабыт диэн бу оҕолор бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан сатаан саҥарбат буоллулар, оҕолор төрөөбүт тылларыттан олус тэйдилэр диэн. Онон оттон биһиги каналбыт төрөппүттэргэ көмө курдук буолуо диye. Бу оҕолор сахалыы эйгэни ылыналларыгар, оҕолор бэйэлэрин тылларынан ойулуктары көрөллөрүгэр мин санаабар оттон бу Айсен Сергеевич саха дьонугар сэргэтигэр улахан бэлэх оҥоруохтаах. Оннук Боотуртаҕата биле току фестиваль булбутар мин бэйэм эмиэ эдэр төрөппүт быһыытынан сылдьар бар олох. Дьон сэргэ хаддар бары олох астына, дуоһуйа уонна һыллата маннык фестиваллар өссө кэҥээн улаатан иһэллэригэр баҕаран баҕаларын эппиттэрэ. Оннуттан күн бүгүн бу суруналыыс идэтин туһунан ирдэбилэ кэҥээн иһэргэ таһыма үрдээн иһэр, оннуттан суруналыыс хаачыстыбаларын эттэххэ. Аныгы журналист хайдах буолуохтааҕый диэн оттон күннэтэ араас санаалар бааллар. Оттон билигин бэйэбит көрөбүт курдук олохпут тэтимэ олус түргэтээтэ. Бу журналист төһө кыалларынан түргэнник сонуну биэриэхтээх диэн онтон сылтаан олус элбэх сыыһа-халты тахсар. Оттон бэйэҕит көрөҕүт, сымыйа даҕаны сурахтар бараллара олус элбээтэ. Бу журналистар бастакынан сонун биэрэ охсоорулар, олус түргэнник, тэтимнээхтик үлэлээрилэр. Олус элбэх сыыһа-халты тахсара кимиэхэ даҕаны кистэлэҥ буолбатах. Ол эрэн оттон билигин хас биирдии киһи сонуну тарҕатыан сөптөөх кэмэ үйэтэ кэллэ. Ол курдук WhatsApp-ка тугу эрэ көрдө, тугу эрэ биллэ даҕаны, суруйда даҕаны бу араас интернет ситиминэн сонун тарҕанан хаалар. Ол аата буоллаҕына журналист бастан туран түргэнник сонуну сырдатара, бастакы сырдатара аҕыйаатар аҕыйаан иһэр сөп. Ол аата буоллаҕына журналист бастакы сырдаппат буоллаҕына кини бу кэпсэниллибит сонуну дириҥник чопчутук ырытары сатыы уонна түргэнник ырытары сатыахтаах. Оччоҕуна дьэ бу кырдьык кини материала интэриэһинэй буолуон сөп, оччоҕуна кини материалын дьон ааҕыан сөбүлүөн сөп. Түргэн тарҕан туттуулаах буолуон наада. Инде аха Леглевич кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ барҕа махтал буоллун, уонна бэйэҥ өттөн эмиэ суруналыыс идэлээх буоларын быһыытынан эйиэхэ эмиэ кэлэн иһэр бу бэчээт күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Махтанабыт. Билигин угуйук. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сирин олохтоохторо Владимир Путин өйөөбүт илии баттааһыннарын бастакы партиятын Москваҕа кииннэммит быыбардыыр штабка тириэртилэр. Илии баттааһыннаах докумуоннары сахалыы оһуордаах анал хоруопкаларга тиэйдилэр. Барыта кииннэммит ыстаапка 12 регионтан илии баттааһынын хомуйдулар. Санаттахха Владимир Путин өйөөһүн ахсынньы хүрбэ үһүс күнүттэн саҕаламмыта. Регион олохтоохторо, устудьуоннар, пенсионердар, араас тэрилтэ салайааччылара, учууталлар уонна да атыттар бэйэлэрин өйөбүллэрин биллэрэн, анал пууннарга паспордаах тиийэн кытталлар. Дойду президенин талыы быйыл кулун тутар 15, 16 уонна 18 күннэригэр ыытыллыа. Владимир Путин тустаах быыбарга бэйэтин кандидатуратын туруорунар, кинини өйөөһүҥҥэ кыратта 300 тыһыынча быыбардааччы илии баттааһына хомуйуллуохтаах. Санаттахха кииннэммит быыбардыыр хамыһыйа номнуо үс кандидаты Леонид Слуцкайы, Владислав Дованкову уонна Николай Харитоновы регистрациялаабыта. Ну, люди реагировали положительно. Все, и начиная от стюардесс, заканчивая всем значит, коллективом аэропорта, все относились как-то с большим уважением и с трепетом да, к нашему определенному вот очень ценному грузу. Саха сиригэр таба иитэр хаһаайыстыба ветеринарнай сокуон кэһиитин таһаарда. Ол курдук Аллайыаха улууһун төрүт общината ииримтийии күөдьүйүүтүн кэннэ табаларын ветеринардарга көрдөрбөтөҕүнэн уонна быһыы туруоттарбатаҕынан Амурдааҕы уонна Саха сиринээҕи Россельхознадзортан сэрэтии тутта. Ииримтийии Аллайыаха оройуонугар 2023 сыл от ыйыгар турбут 200-тэн тахса төбө табаны ветеринардарга көрдөрбөккө эрэ Илкам община стада сүппүтүн туһунан биллэрбит. Иримтийии ыарыытын кэннэ анал кэтэбил ананар, ыалдьыбыт кыллары аччаабыта күҥҥэ үстэ көрүөхтээхтэр уонна хайаан да быһыыны туруоттарыахтаахтар. Быһыы кэннэ 60 күннээх карантин ирдэнэр. Саха сиригэр ураты харыстанар сирдэр иэннэрэ 29 бырыһыан улаатта. Республика үрдүнэн барыта 232 маннык сир ааҕыллар. 2005 сылтан ураты харыстанар сирдэр иэннэрэ 29 бырыһыан улаатан, күн бүгүн 116 мөлүйүөн гааҕа тэҥнэһэр. Тустаах территорияларга айылҕа комплекстара, ураты культурнай, научнай, рекреационнай уонна бөҕөргөтөр суолталаах объектар киирсэллэр. Санаттахха Владимир Путин дьаһалынан экология национальнай бырайыак чэрчитинэн Саха сиригэр Новосибирскай арыылар диэн судаарыстыбаннай айылҕа сакааччыта арыллыбыта. 2019 сыллаахха Кыталык национальнай паарка, маны тэҥэ 2020 сыллаахха Эһэлээх арыылар айылҕа заповеднига тэриллибиттэрэ. Үөрэх уонна наука министиэристибэтэ оҕо саас сылын логотибын толкуйдуурга куонкуруһу биллэрдэ. Саҥа сыл бэлиэтэ аныгы, ураты уонна өйдөнүмтүө буолуохтаах. Кыайыылааҕынан талыллыбыты оҕо аймах ханаллаах тэрээһиҥҥэ эмбилиэмэ быһыытынан туттуохтара. Сайаапкалары тохсунньу ый хүрбэ күнүгэр диэри туталлар, түмүгүн бу ый хүрбөтөдүс күнүгэр таһаарыахтара. Сүрүн бириис бүөһөн тыһыынча холкуобай. Конкурска кыттыы сааһынан хааччаҕа суох, ким кыттара көҥүл. Бу үлэлэри биһиги физическэй лицолартан тутуохпутун сөп, авторскай коллектив кыттыахтарын сөп, уонна ону таһынан ханнык баҕарар оҕо даҕаны коллектива кыттыан сөп, уонна улахан даҕаны дьон кыттыан сөп. Манна биһиги дизайнердар даҕаны кыттыахтарын сөп, художниктар да кыттыахтарын сөп. Онтон биир сылбыт сорукпут диэн бу бу быйыл хүлбэтиэт сылга оҕо сыла биллэриллибитинэн биһиги араас информационный каналларга туттарбыт сылтан оҥоһуллар. Бокса көрүҥүгэр республика сүүмэрдэммит хамаандатын бастыҥнара Россия Кубогар кыттыахтара. Күрэх Самара куоракка тохсунньу 16 күнүттэн саҕаланыаҕа, итиэннэ Олимпийскай оонньуулар икки төгүллээх кыайыылааҕар Олег Саитовка ананыаҕа. Рингэҕэ Саха сириттэн Михаил Прокопьев, Рустам Туприн, Рустам Дьяконов, Василий Егоров уонна Николай Пшенников тахсыахтара. Сэрэбиэйдээһин тохсунньу 15 күнүгэр, онтон бастыыр иһин кирсиилэр тохсунньу үһү биирис күнүгэр ыытыллыахтара. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онтон биһиэхэ WhatsApp илдьиккэ хубу курдук иһитиннэрии кэллэ. Орто Халыма улууһугар оскуола үөрэнээччилэригэр Степан Николаевич Горохов аатынан Ойуһардаах орто оскуолатыгар тохсунньу 13 күнүгэр хассын Осош фильм диэн улахан кинофестиваль буолаары турар эбит. Онон бэһис, 11 кылаас оҕолоро киинэ уста сылдьаллар уонна бу көстөр хас даҕаны бу бастыҥ режиссерскай үлэ диэн уонна даатын хайысханан номинациялааннар олох улахан киинэ фестивалын оҥоро сылдьаллар эбит маладьыастар бу курдук оттон атын оскуола үөрэнээччилэрэ эмиэ холобур оҥостоҥҥут бу курдук бэйэҕит оскуолаат иһигэр төһө баҕар киинэ фестивалын ыытыаххытын сөп онтон салгыттын айар талааннар бастыҥ чалхай режиссердар кытта ааттанан тахсыахтарын сөп. Онтон билигин биһиги Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһатыгар туох ханнык саҥа кинигэлэр, сонуннар баалларын тустарынан билигин биһиэхэ айар кинигэ кыһатын реклама салаатын салайааччыта Анисия Неустроева ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сардана. Үтүө сардана. Дьэ, кинигэлэр битиэр киириэххэ. Ото мен бастатан туран бу бэчээт күнэ буолаары турарынан сарсын Россиятааҕы бэчээт күнүн күнүнэн коллегаларбын уонна бу эйгэҕэ үлэлиир дьону сэргэни эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кытаанах доруобуйаны уонна үлэлэригэр ситиһиини. Саҥа таһаарыларбын кэпсээтэхпинэ, биһиэхэ оттон бу саҥа сылбытыгар саҥа таһаарылардаах көрсөбүт. Ол курдук популярные рецепты народной медицины диэн кырачаан сиэпкэ уктаһыдьар үрдээх үчүгэй кинигэ таҕыста. Бу манна биһиги хайдах эмтэнэрбитин, оннуттан хайдах харыстанарбытын туһунан, хайдах биһиги айылҕабытыттан, оттон мастан бу курдук рецептери оҥостон туттуохпутун сөбө киирэ сылдьар. Уонна онно чэйдэр рецептэр эмиэ киирэр. Иммунитеты бөҕөргөтөр чэйдэр. Бу кинигэ айар кинигэ кыһатыгар маҕаһыыннарга атыыга тахсыбыта. Онон дьэ Норуот медицинэтэ. Сөп. Ону таһынан оҕолорбутугар, оҕолорбутугар эрэ буолбакка, улахан дьоҥҥо бу хампаанньанан оонньуурга эмиэ үрдээх тоҕоостоох таайбараҥ оонньуу күн сирин көрдө. Бу манна 104 карточка баар. Уонна бу карточкаҕа бу маннык отон ойуулар бааллар сөп. Манна сахалыы, нууччалыы уонна английскайдыы. Ону киһи көрбөккө эрэ умса сытар картаны ылар, сүүһүгэр сыһыарар, оччоҕуна атын дьоннор таайыахтаахтар. Ото бу курдук нууччалыы оонньуу эмиэ баар быһылаах этэ. Ол эрэн бу саха тылын именно сайыннарарга, били ойулаан дьүһүнэн Саҥарарга иҥэрэргэ сайыннарар оонньуу диэххэ сөп. Оҕолорго ин ордук үчүгэй. Ааха, оҕолорго ордук үчүгэй. Тыл суолтатын быһаарарга. Мин кимминий, мин туохпунуй диэн. Остуол оонньуутун биһиэхэ үрдээх үчүгэйдик атыыланар, дьон сэргиир, ол иһин остуол оонньуулара өссө да тахса туруохтара. Оны все омуктуу кытта баар дии. Док инде. Үчү баруйдардаах. Сөп. Аха, онотон бу оҕолорбутугар эмиэ оҕолорго историялар кэпсээннэр диэн Константин Дмитриевич Ушинскай бу нууччаттан улуу педагога буолар. Кини оҕолорго анаан хаалларбыт историяларын кэпсээннэрин сахалыы тылбаастаан, үрдээх үчүйдүк маннык ойуулаан, мандардаан, улахан шрифтэн оҕолор бэйэлэрэ ааҕалларыгар даҕаны, оннуттан уһуйааччылар, учууталлар даҕаны ааҕалларыгар маннык кинигэ таҕыста. Манна Ушинскай үрдээх үөрэтэр суолталаах, иитэр суолталаах кэпсээннэрэ, историялара киирбит буоланнар үрдээх интэриэһинэй. Уонна манна QR кодтаах эмиэ, манна киирэн эмиэ истиэххэ сөп, холобур, история ааҕылларын. Наһаа чөйүүлардаах. Элбэх история киирбит буолаах дии. Элбэх история. Иһинээҕитин көрдөххө, холобура манна хас да кэпсээн уонна билигин этиэм эрэ. Дьоннор бу остуоруйаны игин үрдээҕин ыйыталлар. 76 уопсайа барыта айымньы киирэ сылдьар. Оҕолорго. Оҕолорго диэн. Историялар уонна кэпсээннэр диэн. Уруһуйа наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Биһиги художниктарбыт уруһуйдууллар. Аны турантан бу Якутские художники детям диэн да, саха худуоһунньуктара оҕолорго диэн улахан ото көмө босуобуйа да диэххэ сөп. Ол эрэн бу маны көннөрүү да дьон ылан, холобура, араамалаан дьиэлэригэр да ыйыахтарын сөп. Художественнай колледжка үөрэнэр даҕаны колледж, оскуола, уһуйаан педагогтара тутталларыгар бу курдук үрдээх үчүгэй эмиэ улахан туох диэххэ сөбүй кэмпилиэк таҕыста сөп. Итиннэ 30 хартыына бар. Бу хартыыналартан биһиги Сахабыт сирин саамай биллэр Афанасий Муҥхалов уруһуйдаабыт уруһуйдара музей пуондуттан уоннатан бээлэрин коллекциялартан эмиэ ылыллан бу курдук печаттэнэн Аны сүбэт ааптардара барта хурулла сылдьар. Ааптардара бара хурулла сылдьар. Ону таһынан бу иитээччигэ көмө босуобуйалаах чараас. Бу манна тон олох наһаа үчүгэйдик барыта быһаарылла сылдьар. Уонна хайдах тугу дьарыгы ыытары хаамыыта кытта хурулла сылдьар. Ол иһин бу холобура педагогтарга эмиэ көмө. Бу манна пособиялаах. Курдук. Айар барым. Бэлэх даҕаны быһыытынан биэрэргэ олус Бэлэх да быһыытынан бастыан сөп. Иитээччигэ көмө босуобуйа сөп. Онотон биһи саҥа дьылаа акциябыт салҕанан барар. Ол курдук 94 күнүгэр диэри икки аҥаар тыһыынча солкуобайга тыластаххытына сыаналаах бириистэри сүүйэн ылыаххыт. 97 күнүгэр ВКонтакте группабытыгар бөлөхпүтүгэр быһа биэриигэ оонньотуу буолуоҕа. Оттон онно быһа биэриигэ эрийэн тиийбэтэхпитинэ даҕаны оттон кыайбыт дьоннор испииһэктэрэ тахсыаҕа. Онно кэлэн толуоххутун сөп буолуоҕа. Билигин отон таайтарыылаах таҥха кэмэ диэтибит. Аха, таҥха кэмэ оттон саҕаланар дии бу 12 чыһылаттан. Саҕалана турар сэттистэн. Сэттистэн да хорохтор 12-ттэн дииллэр эбит. Ини үөрэтэн биле көрбүппүт. Онно биһиэхэ оттон таҥхаҕа аналлаах эмиэ карточкалар бааллар, карталар бааллар. Бэлэм бит билгэ ньымалара эмиэ бааллар этэ дии. Аха. Онно кэлэн эмиэ тылаһыаххытын сөп. Уонна бу 99 күнүгэр Бичик плюс диэн маҕаһыыммытыгар Курашова 24 баар маҕаһыыммытыгар Намылҕа кэлэн бу сиэр-туом, таҥха, итэҕэл туһунан көрсүһүү оҥоруоҕа. Үс чаастан онно эмиэ күүтэбит. Онутун бу бэчээт күнүгэр анаан диэн бүгүн сарсын өйүүн биһиги атлаһааччыларбытыгар бары атлаһааччыларбытыгар бэлэхтэри биэриэхпит. Бу курдук Хачча диэн кинигэ уонна Тэрис итэҕэл тылдьыта уонна иччилэр диэн кинигэлэрин таламмыт оттон бэлэхтиэхпит. Онон биһи маҕаһыыннарбытыгар барыгытын күүтэбит. Сөп, дьолус үчүгэй. Билигин уонна холобура ханнык баҕар филиалга тиийдэхтэринэ кинилэр хубу маннык бэйэлэрэ атыылаһаллар кинигэ уонна өссө бии илии тутуурдаах барыахтарын сөп диэ. Оннук. Ханнык баҕар хас баҕар суумаҕа атыластахтарына бу курдук кинигэлэр бэлэхтиэхпит. Оннуттан өссө Икки аҥар тыһыынча суумаллахтарына биһиги оонньотуубут кыттыылаахтара буолуохтара. Сөп, дьэ, Анисияҕа биһиги махтанабыт уонна эн бииргэ үлэлиир кэлликтиипкэр айар национальнай кинигэ кыһатын бары үлэһиттэригэр бу кэлэн иһэр бэчээт күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Төрөөбүт төрүт тылбыт саха тыла баар буоллун, өрүү минньигэс буоллун уонна элбэх ааҕааччылаах буоларыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онон тиэтэйиҥ, айар кинигэ кыһатыгар бараҥыта тылаһын. Сарсыарда белоктаах аһы сиир ордук. Помидордаах омлет киһи доруобуйатыгар эмтиэлээхтик дьайар. Биир сымыыты бу курдук алдьатабыт, кыра биэс хааһыны харахпытынан көрөн кутабыт. Салгыы үүт. Ханнык баҕарар, эбэтэр ото үүтэ суох буолуон сөп эрээри, хойуу буолар. Бэрт кыратык кутабыт, туустаан тумалаан биэрэбит. Үчүгэйдик буккуйабыт, убаҕас буоллаҕына кыратык овсянкабытын эбэн биэрэбит. Буккуйабыт уонна лаайкаҕа мас арыытын кутабыт. Һылыйбытын кэннэ уоппутун кыраҕа туруорабыт, хааһыбытын кутабыт. Тэҥниибит үчүгэйдик. Хаппахтыыбыт. Ол бириэмэҕэ ким туох байдааҕынан ылан салгыы астыыбыт. Миэнэ холобур помидор, сыр, салат. Аҕыйах мүнүүтэ туруора түһэн баран эргитэбит. Өссө биир мүнүүтэ туруора түһэбит. Саамай туһалаах аспыт буһар кэмигэр сыырбытын уонна помидору кырбыыбыт. Сыырбыт уулларын гына, анаабытын ууран туран бу курдук тэлгиибит. Хайдах баҕар сыыр барсар. Оһохпутун араарабыт уонна хаппахтыыбыт. Сыырбыт ууллубутун кэннэ ылабыт уонна олус минньигэс сыттаах буолан сиэхпитин баҕарабыт эрээри тулуйабыт. Уонна халааппытын уурабыт, бу клетчатка ол иһин төһө баҕар буолуон сөп. Уонна помидор, туус, кунжуттаах арыы уонна бүттэ. Минньигэстик аһааҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги тэрилтэҕитин, дойдугутун, улуускутун ааттатыаххытын баҕарар буоллаххытынан саамай күүстээх, түмсүүлээх ханнык улуус буоларын дьэ биллэриэххитин баҕарар буоллаххытына Кубок НВК күрэххэ сайаапкаҕытын биэриҥ уонна Манна биһиги устуудьуйабытыгар кэлиҥ диэн ыҥыры этибит. Тута хайаапкаҕытын кубок нвк собачка mail.ru диэн бу көстөр аадырыска ыытыаххытын сөп. Ону кытта 89 сүрбөтүт, 364 сүрбөтүт 14 нүөмэргэ эрийэҥҥит сиһилии билсиҥ, хас киһи наадатын, туох наадатын, туох ирдэбил тун усенен наадатын туһунан сиһилии билсиҥ уонна кыттыҥ, кытаатыҥ диэн ыҥыры этибит. Роберт холбоор НВК-ны. Хаһыс канал этэй эрейде болар эбит. Бай киһини оонньуубун. Били семьяҕа Эдик аҕата. Кадр 1.1, звук 99. Роберт! Хата хола. Ото оруолбун буоллаҕына көннөрөллөр. Маннык күн дииллэр. Мин ото профессиональный буолтах буоллаҕым. Кунамаан били киинэлэр иһин көрөммүн дьон хайдах оонньуохтааҕын иһин иһин образ киллэрэ сатыыбын. Барыхын. Барыхын. Диэбит даҕаны үчүгэй этэ, шикарный баайт, онно били киһи көрдө даҕаны бэйэтэ уларыйар, тосту уларыйан хаалар бэйэтэ диэбит. Кэргэним оруолугар киирэр баай үчүгэй бадык оонньоо. Мин даҕаны эдэр дьоммун оболту сэтим. Кэргэнинэн бара биирдэ өйдөммүт. Миин улаан диэйох. Уолбут эмиэ алдьархай эмиэ бэйэтэ эмиэ артистичнай баайата. Ото биһи профессиональный актер батахпытын ама еще бар табыллан та табылна диэн үчүгэйдик көрдөхпүтүнэ бэйэ сыаналахым. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук кэлэр нэдиэлэттэн бэдиндиэнниктэн саха телевидениетыгар киэһэ 9 чаастан эн эрэ диэн саҥа сериалы кэтэһэн күүтэн манаан көрөр буолуохпут саҥа геройдар саҥа ааттар саҥа сериалга. Онон кэтэһиҥ, күүтүҥ, саха телевидениетын кытары өрүү бииргэ буолуҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырыа этибит. Билигин тохсунньу таҥха ыйыгар биһиги үктэнэн олоробут. Киһи иһийэр, чуумпурар, бэйэтиги, бэйэтин ордук иһиллэнэн былааннарын торумнуур, оҥостор уонна бу үүнэр сылга үтүөнү эрэ кэтэһэр дьикти ураты алыптаах кэмэ буолар. Таайтарыылаах таҥханы дьон-сэргэттэн сөбүлээн, үлүһүйэн туран инники дьылҕаларын көрөллөр, сэрэйэн көрөллөр, араас ньымалар бааллар. Билигин биһиги таҥха туһунан сюжеты көрүөххэ. Таҥха, ол эбэтэр таҥханы иһиллээһин сахаларга тохсунньуга буолар таайтарыылаах кэм. Саха киһитэ чараас эйгэлээх диэн мээнэҕэ эппэттэр. Биһиги өбүгэлэрбит бу бириэмэҕэ туох буоларын иһиллиэххэ сөп диэн итэҕэйэллэрэ, инникини билиэн-көрүөн баҕалара биллэ улаатара. Аныгы кэм киһитин олоҕо дьалхааннаах иһитиннэрии да элбэҕэ киһи кутун-сүрүн ыһар. Ол иһин итэҕэл боппуруоһа билиҥҥи кэмҥэ сытыытык турар. Таҥхаҕа төһө итэҕэйэҕиний? Эдэр сылдьан сэттис кылааска сылдьаммын эдьиийбин кытары бэлиһи үрдэ барсыбытым. Онно буллаҕына наһаа куттаммытым. Уопсайынан наһаа оҕо этим буллаа дии. Ол куттаммытым билигин даҕаны сылдьар. Билигин олох билигин таххалаабаппын кыайан. Куттанабын. Психологически куттал хаалан хаалбыт курдук. Мин оннук итэҕэйбэппин дьиэ курдук. Таҥхалааман диэтихим баарым. Дьаабы. Тоҕо? Дьаабы. Куһаҕан. Сыыһа. Онтон кутталлаах. Холобура, үөрэхпин бүтэрэрбэр онно кыргыттары кытта били уопсайга олорор эрдэхпин онно таҥхалаабыппыт үлэ булуон игин онно диэбиттэрэ барыта үчүгэй таххыбыта. Оскуолалар эмиэ тахалыылар этэ, но кутнаман тахалаабат. Ох. Наһаа куттаммытым, короче, ол иһин таххалаабаппын. Киһинин көрөн баҕарар ба, туох буоларын. Оскуола дьонтон халааччыт билин уже улаатаммын. Таҥха пока тугу тугу даҕаны бүттүн тай. Онно мин подругам этэринэн биһиэхэ улахан баҕайы элбэх баҕайы этээстээх дьиэлэр көстүбүттэрэ диэбитэ. Онон арааһа бу куоракка олоруохпутун билгэлээбитэ буолуо диэн сэрэйэбин. Таҥха кэмэ Ороһуоспаттан Кирһиэнньэҕэ диэри салҕанар. Ороһуоспа күн уот оттооччу сүллүүкүттэр тахсаллар. Оттон тохсустан уон биирис чыһылаларга кэргэттэрэ, оҕолоро уруулара, кырдьаҕас өттүлэрэ, кыамматтара тахсаллар. Таҥха кэмигэр таайар ньымалар араас буолаллар, үгүс дьон сэрэбиэйдиир ньымаларынан буолаллар, бүлүүһэ сүүрдүүтэ, кинигэ ааҕыыта, этэрбэһи хаамтарыы. Бүлүүһэни сүүрдүөх иннинэ чүмэчигэ кэриэрдэллэр, ортотун кичэйэн сылыталлар, бүлүүһэ иччитин алҕаан баран өлбүт киһи дууһатын ыҥыраллар. Ардыгар утуйа сытар киһи дууһатын ыҥырааччылар. Оттон бит-билкэ дьиҥнээх хаамыытын истиэххин баҕардаххына, өлбүт киһи дууһатын ыҥырыахтааххын. Кинигэни ааҕарга остуол икки өттүгэр чүмэчи уматыллар. Боппуруоһу ыйытан баран, хараххытын симэн, түбэһиэх сири арыйан, түбэһиэх этиини эмискэ ыйаат ааҕаҕыт. Этэрбэһи хаамтарыы. Кэргэн тахса илик кыргыттар биир хоско этэрбэстэрин туппутунан киирэллэр. Хос ааныттан саҕалаан холумтан туһаайыытын диэки кыргыттар этэрбэстэрин хардары-таары уочаратынан тутан хаамтараллар. Холумтаҥҥа аан бастакынан тиийбит этэрбэс хаһаайката быйыл эргэ тахсар. Таҥхалааһын умсулҕаннаах эрээри, дьиэҕэ-уокка арыый судургу оонньуулары таларга сүбэлииллэр. Өлбүт киһи дууһатын ыҥыран баран төттөрү утаарар тоҕоостоох. Өбүгэ саҕаттан кэлбит инникини тымтыктанан көрүү үгэһэ Билигин даҕаны баар, ол эрээри ыччат сиэри-туому тутуһан таҥхалыыра табыгастаах. Мария Дегтярева, Арсен Степанов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит дьэчи курдук саҥа күн биэригэ сарсыардаттан олус туһалаах, наадалаах, күннээҕи биһиги олохпутугар, түбүкпүтүгэр уоннаттан күннэтэ сонуннары истэ-билэ олорбут олус үчүгэй кэрэхсибиллээх Ол курдук биһиэхэ бу Таатта улууһун хорсун санаалаах кийиитэ диэн хаартыскалаах WhatsApp сонун кэлэ сытар, ону дьэ көрдөрөбүт, үллэстэбит. Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн төрүт нэһилиэгин олохтооҕо Кэбээйиттэн төрүттээх кийиит Надежда Максимова былырыыҥҥыттан сылгы иитиитигэр ылсан, кэргэнин төрүт сиригэр Булгунньахтаахха бааза туттан саҕалаабыт. Кэргэнэ анал байыаннай дьайыыга сылдьарынан бааза күрүөтүн-хаһаатын дьохсоҕун сылгыһыттара, кэргэнин доҕотторо күргүөм үлэннэн туппуттар. Надежда бэйэтэ маһын эрбээбит, сиэрдиэлэрин хатырыктаан бэлэмнээбит диэн иһитиннэрэллэр. Онон хорсун санаалаах Надежда Максимоваҕа биһиги өссө даҕаны чэгиэн-чэбдик туругу, күүстээх санааны уонна бу курдук нэһилиэгин дьоно эйиэхэ өссө даҕаны күүс-көмө, өйөбүл буола сылдьалларыгар баҕарабыт. Билигин үтүөнү үксэтэр, кэрэни кэрэһэлиир дьиэ кэргэттэр Савиновтар, Татьяна, Христофор Савиновтар оҕолору ыллыырга үөрэтэллэр, уһуйаллар. Ону көрүөххэ. Татьяна, Христофор Савиновтар иккиэн үлэлиир эйгэлэрэ муусука буолар. Эдэр ыал тус устуудьуйа тэринэр баҕа санааларын олоххо киллэрэн, номнуо алтыс сылларын оҕолору вокалга уһуйаллар. Маҥнай отучча оҕоттон саҕалаан, билигин аҕыс уонтан тахса иитиллээччилэрдээхтэр. Быйыл The Angels диэн ааттаах кыргыттар бөлөхтөрүн тэрийдилэр. Бөлөххө уопсайа тоҕус кыыс дьарыктанар. Итиэннэ соторутааҕыта Христофор тылларыгар, Татьяна музыкатыгар «Саҥа күн» диэн ырыаны кыргыттар толорууларыгар сүрэхтээтилэр. Сарсыарда уутан, долгуйа үөрэмин, саҥа күн саахтан, мичээрдэн ылытан, кыраттан оҕолуу, дьоллонон тэйэбин, күн аайы саҥалыы үөрэн көрсөһүү. Бүгүҥҥү саҥа күн сырдыгын аҕалан, хас биирдии ылайы дьолунан толордум. Бүгүҥҥү саҥа күн сырдыгын аҕалан, хас биирдии ылайы дьолунан толордум. Саҥа күн. Үтүө күнүнэн мен аатым Кожурова Аина. Мен бу студия Голостан үс сааспыттан сылдьабын. Руководителлэрим Татьяна Гороновна, Христофор Эдуардович миэхэ миигин наһаа элбэх көрдүлэр. Мен почти бу сүүстэн тахса ырыаны үөрэттим. Онно бу быйыл The Angels диэн группаҕа тоҕус кыыс буолан икки ырыа үөрэттибит. Белые ангелы уонна Саҥа күн диэн. Ити Giants'тары буоллаҕына ити тоҕус кыыс кыыһы сүүмэрдээн ылбыппыт. Кинилэр буоллар уже бу биһиэхэ студиябыта дьарыктаммыттара ыраатта. Хорохтор уже алты сыл дьарыктаналлар холобура да. Олен бу хас сыл устата дьарыктаабыт оҕолорбутун сүүмэрдээн талан ылбыппыт. Чахчы ыллыыр, бэйэтин үчүгэйдик туттар-хаптар, көрдөрөр оҕолору. Оннук хабылаах оҕолор эмиэ баар буолаллар. Оннук оҕолору үөрэтэн үөрэтэн киһи бэттэх таһааттыыр. Кэлин оннук алдьархайдааҕын арыллаллар. Бу атак ыллаабат иҥэн оҕолор кэлэллэр, онно дьэ ыллатаҕын, холоро боруобалаан бастаан үлэлиириҥ хаҕан олох атыны туойа сылдьаллар да. Мен ээ манан ыллыын, кини ханан ратиерынан туойар, үһэ тардаатыгын, оло бииргэ туран хаалаалар. Онтон кэлин биир с годами диэххэ да биримээн оннук уһуннук да үөрэтэммит холобура үчүгэй арыллаллар оҕолор билигин оннук оҕолор элбэхтэр биһиэхэ. Ырыа оҕону бары өттүнэн сайыннарар кыахтааҕын уһуйааччылар бэлиэтээтилэр. Инньэ гынан түөрт саастарыттан саҕалаан устуудьуйаҕа дьарыктыыллар эбит. Саамай сүрүнэ оҕо бэйэтэ баҕалаах буолуохтаах. Ырыанан дьарыгырар оҕо билэтэр галы мэйиитэ да хайдар, кэпсэтэрэ киһилиин алтыһара даҕаны оҕолору бэйэтин хаастыылаахтарын да кытары кэпсэтэрэ букатын атын буолар. Холобура кэпсэтинньэҥэ суох, бэйэтин кытары наһаа неуверенно чувствуйдуур оҕолор оннук элбэхтэр холобура дии, биэхэ оннук кэлэлэр оҕолор. Вот, холобура оннук оҕолор эҥин киһи арыйталыыр ырыаҕа ыллатан холобура аҥардас мээнэ ыллаа эрэ буолбат булахпыт биһи һыанаҕа эмиэ таартыыр булахпыт улахан һыанаҕа эмиэ таарабыт артыыстарга да ыллатабыт вот оннук Оннук түгэннэр иҥүһүйдээҕин арыйаллар оҕолору. Татьяналаах Христофор иккиэн үрдүк музыкальнай үөрэхтээх дьон буолан, музыканы эттэринэн-хааннарынан таайар күүстээхтэр. Бэлиэтээн эттэххэ, эстрада ырыаһыттарыгар үгүс ырыаны айан, таҥан биэрэр дьоннортон биирдэстэринэн буолаллар. Маннык профессионал дьоҥҥо иитиллэн тахсар оҕолор кырдьык да инникитин бары өттүнэн сайдыылаах, аһаҕас, дьоҕурдарын таба тайаммыт дьон буола үүнүөхтэрэ турдаҕа. Саҥа күнүнэн! Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ курдук ырыаны ымыы оҥостубут уһуйааччылар, дьиэ кэргэттэр Савиновтар оҕолору хайдахтаах курдук үөрэтэн, иитэн, такайан сылдьалларын туһунан биһи көрдүбүт, иһиттибит уонна бүгүн саҥа күн биэриигэ олус саҥаны, сонуну сэргээн истибиккит, ылыммыккыт уоннаттан күннээҕи олоххутугар туһанаргыт буолуо диэн биһиги эрэннээх эрэллээхпит. Уоннаттан бүгүҥҥү күҥҥүтүн ылсыбыккыт эрэ барыта эһиэхэ ыпсан, сатанан иһэригэр баҕарабын. Саха телевидениеттын сарсыардаттан көрүҥ, сэргээҥ уонна пиппик курдук кэлэр нэдиэлэттэн Эн эрэ диэн ааттаах саҥа сериал тахсаары турар уонна оттон бу хотуртааҕыта харчы киинэни бары даҕаны көрөннөр сөбүлээннэр Оннуттан көрөөччү өссө саҥаттан саҥаны хим биир эрэнэ күүтэр. Онон этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.